Sa. Singoh ka dua. Jadi nyang bangon, kan ka itong, ka bantu itong kan? Ya kan, kadang mupu 70 thon. Nyoe ka hana mupu. Dong ka keudong. Kabeh-kabeh dong. Dong neupeugah lé Nabi bak Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Nyoe ya peudeuh nyoe, ya antri nyoe nam puluh tahun. Kan ya, udang datang meunoe, nyang pépék na. Nyang ureueng pépék nyan tanda inoe ka di akhirat nyoe kan nyang pépék cit nyoe. Makanya pépék nyan inoe ka beugadoh je udeh. Iya nunggu, watèe geupeudong tanyoe di yaumil qiyamah, di dalam padang mahsyar, ha? Peudong tu. Ureueng teungoh meungeuluh, nyang kli, nyang ngop ngon reuôh, nyang keutakutan keudroe, nyang ureueng pépék bunoe nunggu, muawal mu pépék droe. Kèng keulee lagèe nyang paleng boh udép meunoe-meunoe. Kiban cara lé ya peudong nyoe teuntèe meunoe. Ureueng na nyang beungèh-beungèh nyan, ramè-ramè ureueng beungèh. Kheun ureueng meunoe. Hai apa, hai, peue lé pépék that droe. Kheun hai kuda. Hai kuda kita teuntèe meunoe. Meunoe dan nyang hai kadang kadua. Engkau kudu pih hai kudu. Meunyoe hai kadu ka kadang. Dang pih hai, kaya lé tu kele-kele. I donya peugah mumang trok akhirat peugah mumang. Pakon ka soe lé ka. Nyoe akhirat nyoe beda ka kai donya. Minah keudeh. Keumudian kuju kuminah. Na meurumpok Pak Geuchik. Keupeue Pak Geuchik? Oh, Pak Geuchik ka na wewenang. Pak Geuchik na wewenang tu. Tapeugah lah bak Pak Geuchik, tapeugah bak Allah. Bahwa dari proses amal laju keudeh, apakah hisab kah, mizan dan sebagainya, apakah titi siratal mustaqim, beujeulaih laju. Daripada meupeudong-peudong meunoe hana jeulaih, nyan peudong. Ka jak lé keudeh lé. Pak keudeh. Lalu kiek jih, na ku meunoe Pak Geuchik di beulade. Budoh tiga miyueb, seumangat that nyoe. Trok keudeh meurumpok. Pak Geuchik. Pak Geuchik nonton droeneuh, bantu kamoe. Kheun lé Pak Geuchik, peue lé kah? Ka hai tadong Pak Geuchik, ku teuntèe geupeudong tanyoe nyoe. Mampu sikah peureulèe? Ka meunyoe proses amat. Bèk jak peukarat lôn ka jak lé kah keudeh lé. I donya kah paleng kasoe lam gampông, trok keunoe kasoe kah. Kheun lé masyarakat. Pak Geuchik. Meuseu hana tem seuleusaikan lé droeneuh. Pat camat pat. Gobnyan teujaga sidroe ureueng nunggu, untuk jih geuprotes, geuprotes Allah, proses amal laju. Pak Geuchik nan, Pak Camat. Hai. Keupeue Pak Camat? Pak Geuchik? Nyang ngok ngon reuôh jih, nyoe Pak Camat cit. Hana dukung dua, hana soe ureueng nyang göt that beuhe, nyang neubi wewenang, hana. Ka keudong sabe-sabe. Mupakat-pakat lam kawan, mupakat-pakat. Iban jara neumayum. Ka jeuet lagèe geutanyoe na lah taseumayang walaupun tiga ga taho meunoe kan. Tiga ga miyueb lé meuta uroe, tiga ga mayang lé. Ipakai syara geutanyoe bak tadi. Hana teungoh-teungoh lé nunggu. Ha? Mata uroe ateueh ulèe lagèe layang putôh teuraje. Hana ék-ék lé nyang inan tetapi. Sayang tanyoe taeu keuluwarga kiban cara. Peugöt keubijakan inan teungoh dong-dong nyan ku. Kiban cara. Tapeugöt peungaduan. Nyoe bak nabi-nabi tajak, bak nabi-nabi ini kan sudah sering kalian dengar kan. Bak nabi tajak. Tapeugöt peungaduan. Bak Nabi pu, bak Nabi Adam tajak phôn lé. Sabab nyan nèk nyoe. Bak nèk dia peugah nyoe, dak barang geupudèh bak nèk teuh. Maka jih ureueng teuh beungèh-beungèh keunan, teuh beungèh-beungèh keunan. Kiak eu nèk lé. Nyan keunan nèk. Mati jih dia bak nèk, dia peugah lé. Udah lama nyoe, teungoh jak-jak nyan, teungoh jak-jak. Keu ureueng lam kawan. Mang ka teupat ka bak nèk nyoe, Nabi Allah Adam. Hai kutupat hana, tapi kan ka eu papan penunjuk arah, jih teutap na tuléh nyan. Adam tuléh. Budak barang ka keudeh. Trok keudeh mi, mubèk ureueng tanyoe keusopanan terhadap keumuliaan Nabi Allah Adam, ka meulindong sabe bak Allah. Leubeh kureueng, Nabi Allah Adam teungoh meureunong. Jiôh ka keudeh keu ipat Nabi Allah Adam. Jak ureueng mandum na. Assalamualaikum, Nek. Nek, assalamualaikum. Kheun Nabi Adam, waalaikumsalam. Soe gata nyoe gata nyoe soe? Kamoe Nek, kon bèk lé tanyoe, Nek Adam nyoe. Nek Adam. Nyoe nyang lôn Nabi Allah Adam, manusia pertama yang dijadikan oleh Allah nyang keudua. Ah, meunoe Nek, biar peugah hai beu. Peue hai? Nek, nyoe kon cucoe droeneuh mandum, nyoe cucoe droeneuh mandum. Nyoe aneuk keuturonan cucoe lôn mandum nyoe. Peue teuma na? Nek, hana deungoe kamoe gadée lé Allah. Pat gadée? Mandum nyoe teungoh gadée. Awak lôn gadée cit. Mak meunoe lôn gawat droeneuh, Nek. Meunyoe gampông di donya, na ureueng adée-adée plik, beungoh gadée, cot uroe geukuet. Di kamoe, kamoe tutoe hana soe kuet. Ureueng peugah han teupeuet that. Maka lôn jak bak droeneuh, Nek, tolonglah sampaikan kepada Allah proses amal laju keudeh. Hai meutheun lé, wahai Nek, eu. Nek, brat that. Nyoe lam azeub kamoe, neupeugah siat bak Allah. Hai cucoe meutuwah. Kuat peugah bak Allah, yue proses amal laju keudeh kan, bèk lé gadée meunoe tidak ada ketentuan. Hana ketentuan, udang leubeh sabab. Peugah lé Nabi Adam meunoe. Ka jeuet cit kupeugah ilôn keudeh bak Allah. Ya Allah, sayang cuco-cuco lôn nyoe. Neuproses ju keudeh amal. Nyang meunan mau wakah, nyang meunan ka? Oh, nyoe ni, ka beutôi, ka beutôi. Nyang lagèe nyan ka beutôi ya. Ka jeuet cit. Ya Allah, neuproses ju amal. Nyoe contoh, contoh. Pi lôn peugah, nyoe contoh. Ya Allah, sayanglah cuco-cuco lôn nyoe mandum. Geujaweueb lé Allah. Allah geujaweueb lôn. Adam, tanyong bak gata, hai Adam, soe yue pajoh bak gata boh khuldi? Lôn kupeugah awak droe ku. Kupeugah. Allah geutanyong gata lôn. Nyan kiban tajaweueb? Ka jeuet cit kupeutrok awak kah. Ka jeuet kupeutrok. Ya Allah, proses ya, ya Allah, amal awak nyoe. Allah geubalek tanyong bak lôn. Adam, soe yue pajoh boh khuldi bak gata? Nyan soe jaweueb dia? Kujaweueb ata awak droe keuh, ka jaweueb ata lôn bak Allah kiban. Meukhot-khot teumi, teumakot nyoe. Nek, meunyoe kon bak droeneuh kupeugah, bak soe lôn peugah? Bèk bak lôn. Uroe nyoe hai aneuk meutuwah, hai cuco lôn, maséng-maséng tanggong keudroe. Lôn tinggai kupike atra droe, dari gata tapike atra droe, ya ureueng jéh pike keudroe. Semuanya memikirkan halnya masing-masing. Ilôn kuteumé pike. Lôn tinggai kuingat-ingat, meunyoe geutanyong, "Ya Allah, lôn soe yue pajoh boh khuldi, pakon ka langgar aturan syurga?" Tinggai kupike nyan. Manéh ho kujak. Eh, kajak keudeh lé. Bak Nabi nyang teumasok ulul azmi, bak Nabi Allah Ibrahim keudeh. Keudeh nyang tuha. Udah peugah-peugah tu. Nyan ka meuri beuron teubacut tu, bak phon ka gagal. Keu lewat nyoe tajak jak man. Tajak ju keudeh ya. Nyoe ka tajak, ka tika rau, bèk lé tagisa, tajak ju, teutap ju. Kon geutanyoe mantong laba, awak nyoe mandum laén, semuanya mendapatkan keuntungan, laju proses amal. Beudôh awak nyoe jak lom. Trok keudeh bak Nabi Allah Ibrahim, disampaikan, "Nek, Nek Ibrahim, neubantu kamoe, Nek. Hai cuco tuha eu, bèk ka peukara lôn tuha eu. Maséng-maséng uroe nyoe pike keudroe, gata-gata pike keudroe, jak beurangkat keudeh." Maho kamoe jak, Nek. Keudeh bak Nabi Allah Musa nyan hayeue. Beliau dijuluki sebagai Kalimullah, adalah seorang nabi dan rasul yang bisa neumarit langsung dengan Allah. Keudeh jak tuha. Beudôh awak nyoe, trok bak Nabi Musa. Peue neukheun lé Nabi Musa? Cuco, keunoe hana sapeue na, ya. Keunoe teungoh pike naseb droe cit tuha eu, tabeudôh tabeurangkat keudeh bak Nabi Allah Isa alaihissalam. Nyan hayeue Nabi nyan, karena beliau itu diangkat oleh Allah. Ma, hana meuteumé waktu bak watèe nyan, hana idin Allah. Memang Allah neuangkat Nabi Allah Isa, neupersiapkan untuk pembunuh Dajjal nantinya. Hayeue Nabi Allah Isa alaihissalam. Keudeh tajak tuha eu. Beudôh lom tanyoe, teungku, jak lom bak Nabi Allah Isa. Trok keudeh gohlom tapeugah haba gohlom. Peue neukheun lé Nabi Allah Isa, "Hai cuco eu, bèk keunoe, dan barangkaho cit hana payah tajak lé. Hana ureueng uroe nyoe yang diberikan kekuasaan oleh Allah, melainkan sidroe aneuk manusia yang mendapatkan kemuliaan dunia wal akhirah. Itulah Muhammad bin Abdullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyan teungku rombongan bunoe, rombongan bunoe. Ka keuh meutan tanyong teuk. Berarti Nabi Muhammad. Lam kawan itu oleh aneuk muda tadi. Idroe ku nyoe keuh masa nyang teungoh kunanti-nantikan. Keuneuk kalon wajah Nabi lôn nyang paleng mulia, nyoe uroe nyoe. Pasti, pasti kuteumé kalon. Keu lheueh nyoe man tajeuet jak. Peue ya teuh? Peue ya di tanyoe keu Nabi teuh? Na teuingat teuh masa lam donya tapeugöt perayaan Maulid Nabi. Tadong, taglong tenda, tapeugöt panggong, tahiasi, taundang teungku dakwah. Nyan na ka teusoe, nyang peudong tenda na ka teusoe. Ikheun lé salah sidroe aneuk muda nyoe. Nyang peudong tenda nyan na ka teusoe. Kèe. Nyang phon. Ikheun nyang peudong tenda nyan beungoh ka trok keunan. Cok uroe hana kuwoe, seupôt hana kuwoe, sumbayang-sumbayang tinggai bak peudong tenda. Na ka teupeue dah. Ya, ya, nyan tapi kalau na. Keu lewat nyoe. Berarti ka kana jasa. Ikah peue? Hai, lôn guna cit, lagèe khauri mulod kan, kubantu mak ku, bantu mak ku tagun khauri, ku intat meunasah. Semua kita yang punya menanam jasa, karena kita semua mementingkan dan memerlukan Rasulullah. Beudôh bak watèe nyan mi jak, jak teuyak peugah bak Nabi. Di saat ureueng beudôh rombongan nyoe keuneuk jak bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka beudôh beurangkat, seumangat that nyan. Di antara sekian banyak rombongan, na ureueng teungku teudong nafas, teudong langkah hana geujak lé, teudong. Itu ka tajak juga. Keujeuet, hana, hana, hana kajak. Kiang kujak jak, meunyoe Nabi Muhammad kujak jak. Kenapa kan? Di donya nyang peugah-peugah bid'ah, khauri mulod nyan keu kèe. Ya, ka kamu tahu tidak? Jitu lorong musoh nyan. Inoe jeuet hana tahu. Ideh semua membuat pengakuan. Malèe tanyoe keuneuk meurumpok ngon Nabi. Inoe taboh batasan. Nyoe keunoe hanjeuet, hanjeuet leubeh keu Nabi mubeuôk pih. Tapi roh tu, Jak lom. Teudong lom sidroe teuk. Teueng lé wayong. Mai ka peue hana jadi kajak. Keu malèe meurumpok ngon Nabi, malèe. Jameun kana watèe meuseulaweuet lheueh seuazan, lheueh azan kana meuseulaweuet imeunasah. Nyang beungèh lakèe reuet miet-miet nyang keudroe watèe nyan. Sidroe-droe teurungkap tu. Ya jinoe hana taturi kan? Makanya semua kita membutuhkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umi, neuteubiet Nabi kita nyoe nyang mulia. Neuteubiet Nabi kita nyoe neusujud dengan sujud yang begitu lama. Peue neupeugah lé Allah, "Muhammad, angkat kepalamu Muhammad. Beuet, lieng jaroe Muhammad, talakée peue saja nyang talakée uroe nyoe lôn bi keu gata, hai Muhammad." Ureuëng syiek lôn, maka terjadilah proses amal dengan sujud Nabi. Demikian kemuliaan. Ka dua. Le proses amal ka meuteuntèe lam neuraka, meuteuntèe lam syurga. Ka le tiek-tiek ureuëng ka beureh teupeu. Ka mulai deh, ketika Nabi Muhammad dua neulewat antara syurga dan neraka, ubena penghuni neraka tu mandum tercengang geukalon ketampanan sinar cahaya kenabian yang terpancar pada tubuh yang mulia neulintas Nabi geutanyoe. Geutanyoe, maaf. Sabe tameulindong bak Allah, bèk roh geutanyoe jeuet keu penghuni neraka, bèk roh. Nyoe nyang roh lam neraka, ureuëng Islam nyang ka hék geupeubuet desya teungku, nyang geukubah seumayang teungku meutuah dengan sengaja, sengaja geukubah, geutot lé Allah lam neraka. Ureuëng nyan pun teumé kalon Nabi lewat. Mereka terus meraung, merintih kesakitan sambil bibir mereka memanggil Nabi dengan kemuliaan, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe, ya Rasul, kamoe nyang pat teungoh geutot lé Allah." Tengok lé gobnyan, neudeungoe Nabi suara jeritan penghuni neraka? Tidak. Ah, neudeungoe, setiap datang Nabi Muhammad nyang cok umat lam neraka. Apui tutong hana neuingat, Nabi Muhammad umat neuingat. Walau kali pernah tadeungoe tanyoe kan, na surah-surah mumang, na surah mumang. Berarti meunyoe tanyoe gacok lé Nabi Muhammad singoh dalam neraka, nyang uroe nyoe kubur ju, pajoh ju, cok ju nyang gob, nyang singoh gacok lé Nabi. Kiban surah lagèe nyan deh. Memang beutôi Nabi geujak umat lam neuraka teungku, geujak pajan watèe ka abéh keunong teut. Meunyoe mantong masa keunong teut. Riwayat menceritakan ya, saboh watèe tinggai seumayang 500 thon geuteut lé Allah lam neuraka. Saboh watèe. Gohlom trok 500 thon, maka su geutanyoe han trok bak geulinyueng Nabi. Beugrah dijeuet ta-ôk-ôk tahôi Nabi, han deungoe. Lagèe nyan tahôi, "Muhammad, ya Rasul!" Allah neuboh hijab. Neuboh hijab dulu antara raung, peue kheun panggilan penghuni neraka dengan geulinyueng Nabi kita yang mulia, neuhijab lé Allah. Maka han trok su tanyoe. Beuhabéh su jeuet, kita teriak sebesarnya tahôi Nabi Muhammad, tetap hana neudeungoe. Nabi terus lewat. Pajan baru neudeungoe? Ketika ka selesai daripada siksaan neraka, Allah geubeuet lom, neubeuet hijab nyoe teungku, maka dia, "Ya Rasulullah," ada hana tahu dia. Neupalingkan wajah Nabi geutanyoe mi. Neukalon umat na lam neuraka sidroe dua. Nabi pun menghampiri neraka. Seumaken toe Nabi, nyoe kayém neudeungoe. Seumaken toe Nabi, apui geuthe. Geuthe. Karena ka selesai ureuëng nyang keuneuk rhueng lé Nabi nyoe ka selesai, hana teut lé, apui geuthe. Hôi ija teungku, lam ateueh tengkorak Israel. Keunan mandum sapat. Geutanyoe lam neuraka, jih na teumpat maséng-maséng mi, neuraka. Kana beulangong-beulangong ceurungkot di rumoh nyan. Halo? Boleh tahu? Beulangong ceurungkot di rumoh, nyan keu geutanyoe. Lam neuraka, lam beulangong nyan. Ma Yahudi, Yahudi ngon beulangong meulasah. Nyang nyan geuadok Yahudi, Nasrani, Israel nyang peuti-peuti nyang lam beulangong meulasah nyan geuadok-adok. Watèe apui ka mulai jiplueng teungku, udeh lam beulangong meulasah mandum. I Yahudi lam beulangong meulasah apui keu, ikeupeubuet keunoe mandum kayôh. Ijingok duek luwa teungku, watèe ijingok, ikalon apui teungoh iplueng keunoe keu teungku. Ha, nyang sidroe-droe umat Nabi Muhammad, neuteurueng sidroe-droe teungku meutuah. Ikalon lé Yahudi, tahôi. Ureuëng nyang keuneulheueh neuneuk cok lé Nabi, itanyong lé Yahudi nyang dalam beulangong meulasah nyoe, "Hai, hai, bèk lé kadeungoe. Soe peumuda nyan? Soe lé peumuda nyan? Lheueh gantong, hayeue lom, óh lheueh nyan sopan, óh lheueh jak cok wak droe geuh, apui iplueng ikalon, soe nyan?" Takheun lé tanyoe sira taék nyan teungku. Nyoe keuh nyoe Muhammad bin Abdullah, Nabi yang kami cintai, yang kami meriahkan, kami mengingati hari kelahirannya, kamoe peugöt acara lam donya, nyang keuh keu aneuk muda meutuah nyoe, takheun bak Yahudi teungku. Mulai di Yahudi teungku, ijangak ulèe u luwa beulangong nyan. "Muhammad! Nyoe pat kamoe neucok, bak uroe nyoe kamoe ka mupatéh bahwa droeneuh adalah sebagai utusan Allah. Kamoe mupatéh droeneuh sebagai Rasul Allah." Malik Zabaniyah likot teungku, peue ka peugah? Ma keuh? Geutugom lé Malik Zabaniyah teungku penjaga neraka. Kenapa? Geupeugah lé Malik Zabaniyah, "Hai engkong, ji teumpat meuiman ka lapui teungku, ideh. Supaya bèk keunong apui." maka status mereka hum fiha khalidun, maka kekallah mereka selamanya di dalam neraka. Nauzubillah. Nyoe keuh nyang pernah peugah Abu Naomi, kon geutanyoe mantong nyang membutuhkan pertolongan Nabi Muhammad, akan tetapi Yahudi pun singoh akan timoh penyesalan yang luar biasa. Maka ureuëng nyang tuan berbahagia, takalon saboh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Phon neupeugah lé Nabi, "Lan tazula qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'i khisali." Singoh mim dua, berbahagia. Geutanyoe di hadapan Allah, hana meusidroe hamba pun nyang meugeusé tapak gaki geutanyoe sigohlom Allah neutanyong bak geutanyoe empat persoalan. Persoalan nyoe adalah yang menyangkut dengan kehidupan masa di dalam dunia. Mandum geutanyoe. Apakah droeneuh atau lôn, semua geutanyoe yang namanya manusia kan nanti tempat penanggung jawab di akhirat. Maka neutanyong, "Ya Allah, sidroe droe." Maka mi meutuah, peuet boh nyoe mantong taingat. Hana peureulée panyang that. Nyang peuet boh nyang keuneuk sampaikan nyoe, nyoe mantong ingat. Untuk siapa? Droe pribadi masing-masing. Untuk kita buat sebagai bahan pertimbangan, bahan renungan dalam kehidupan. Andai kata nantinya kita ditanya oleh Allah, maka uroe nyoe kita persiapkan jawabannya supaya bék lah geutanyoe teungku meutuah lagée ibarat ureuëng nyang peukheun apoh apah. Ini di akhirat. Di donya sika gian udeb di tanyoe. Apoh apah, ru'uh reuah kehidupan manusia. Bék lah sampai trok u nanggroe akhirat nantinya. Mi nyang meutuah yang berbahagia. Pertama ditanya oleh Allah, "An umrihi fima afnahu." Umu nyang ka pernah kamoe bi keu gata ho tapakai? Ya kan mandum, apakah pendengar atau pembicara sama. Umu nyang ditanyong lé Allah ho tapakai umu. Maka umi, na kalimat apa? Kalimat nyoe nafai, nafai karena hana panyang, ha? Untuk apa? Sebagai alat pengingat. Sebagai alat pengingat. Alat Alat pengingat. Peue nyan teungku? Kalimat. Kalimatnya apa? "Hasibu qabla an tuhasabu." Hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau bertemu dengan hari perhitungan. Di mana hari perhitungan? Kamu semua akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bak taduek nyoe mi, bak taduek, bak beudôh éh nyoe, tarenungkan. Ya Allah, lôn itong-itong dit ibadat lôn keu Droeneuh, beuleuem itong mi. Karena na sidroe ureuëng tuha neudeungoe ceramah, lôn han tupat cit pat lôn ceramah watée nyan. Geudeungoe lé ureuëng tuha, ka seb that tuha nyan, tuha that. Umu leubeh kureueng teungku ka 70 leubeh. Neuduek bak saboh uroe teungku, bak keudè kupi nyan. Ureuëng-ureuëng kaya, ureuëng kaya, neuduek bak keudè kupi neurenungkan teungku. Ikalon lé aneuk miet muda. Peue teuma ka ureuëng tuha nyoe? Peue teungeut keuh? Jak aneuk muda, "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam." "Peue sakét neuh?" "Hana, ya." "Peue cit nyang neuduek neumeureunong meunan? Apa yang kau renungkan?" Peugah lé ureuëng tuha nyoe, "Lôn pernah lôn deungoe dakwah Teungku Putéh." Geupeugah nyan geuingat-ingat tapi saboh kalimat. Ngon kalimat nyan bisa kita jadikan alat untuk kita merenungkan kehidupan geutanyoe di alam dunia. Tengok lé aneuk muda, peue teuma nyan? Geupeugah lé Teungku Putéh geuyue renungkan kalimat hasibu qabla an tuhasabu. Geuyue hitong-hitong droe, teuma nyang taduek, nyang tadong hitong droe lé. Hitong-hitong. Keu lé aneuk muda nyoe, peue teuma neuhitong droeneuh? Droeneuh umu ka jeulaih. Harta na, keturunan juga ada. Peue nyang sempat membuat anda itu keberatan sehingga anda itu harus berpikir, merenung? Peue lé? Bubé lé, Nek, Nek, lôn tanyong bak droeneuh, Nek. Nyoe bak neuduek nyoe droeneuh padum ka umu neuh? Kheun lé kakèk nyoe, umu lôn nyan 22. Kheun lé aneuk miet muda nyoe, peue 22 nyan igoe talé. Itu pun lé aneuk miet muda nyoe, umu geuh nyan 72, kon 22, 72 ka. Karena si pemuda merasa nyoe jawabannya sulit nyoe. Keupeue peungeut lôn ni, oh, nek nyoe. Itanyong lom lé aneuk muda nyoe. Nek, droeneuh ureueng kaya nek kan? Peue le hareuta droeneuh kan? Hana, ya, hana kaya lôn. Kiban hana kaya droeneuh? Hareuta tanoh blang mantong di na droeneuh kôb luwah. Kôb luwah tanoh blang droeneuh. Bahkan di keudè nyan di Bireuen nyan na showroom droeneuh, showroom Honda lom. Berarti meunyoe kamoe kira-kira na keukayaan droeneuh leubeh kureueng 10 triliun. Hana lôn nek nyan. Aneuk muda nyoe merasa peue lé nek nyoe, sulet that geuh nyan. Itanyong lé aneuk miet muda nyoe, "Nek, padum boh aneuk miet droeneuh?" "Aneuk miet lôn saboh sagai." Beungéh di aneuk miet muda nyoe. Peue peugah lé aneuk miet muda, "Hai Nek, lhèe boh pertanyaan lôn tanyong, ban lhèe boh jawabannya itu penuh dengan kedustaan. Sulet droeneuh." "Hai, lôn hana sulet." "Peue tapeugah hana sulet? Aneuk neupeugah saboh, padahai aneuk droeneuh rata-rata ngon kamoe, saboh sikula ngon kamoe. Tujoh droe aneuk droeneuh, pakon neupeugah saboh?" Dijelaskan lé nenek nyoe. Nyak, tadeungoe lé nyak penjelasan. Lôn peugah bunoe, umu lôn 22. Memang beutôi secara tahitong lé gata, umu lôn 72. Pakon lôn peugah 22, artinya 22 thon nyang meutu'ae, nyang na kuibadat keu Allah, nyang na kupeubuet surôh, kupeujiôh teuga. Nyoe keuh nyang bak 22 thon nyoe. Adapun nyang 50 thon meulikot, semuanya itu sia-sia, semuanya lalai dengan perkara-perkara dunia. Maka nyang meutuah peugah bak gata beuh, nyoe keuh nyoe nyang teungoh kuhitong-hitong bunoe kan. Berarti terdapat 22 thon sagai nyang na kuibadat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Teudong aneuk muda nyan. Man neupeugah aneuk droeneuh sidroe, padahai aneuk droeneuh kon tujoh. Nyoe nyang, meunyoe kelahiran yang dilahirkan oleh istri saya itu tujuh orang. Tapi pakon lôn peugah saboh nyan, ka lheueh lôn peugah perhitungan. Lôn hitong aneuk lôn dari nam droe, tujoh droe, nam droe hana pat pakai. Saboh aneuk lôn nyang sabe-sabe, watèe jiazan di meunasah, iteupeue jak u meunasah. Iteupat dayah, iteupat jak mita ileumèe peungeutahuan agama, walau sigoe minggu sigoe. Óh lheueh nyan sering ilôn jaroe meudoa keupada ayah ngon ma jih, seutop saboh. Maka nyang nam droe teuh nyan lalai ngon peukara-peukara donya, meulông jih hana teuingat ilèe, keupeue aneuk teuramé tapi saboh nyang jikeubuet. Meutamah weueh aneuk muda nyoe ureueng syiek lôn. Itanyong lé aneuk miet muda nyoe, "Nek, harta droeneuh, neupeugah droeneuh hana le harta, lôn hitong nek ka 10 triliun." Geujaweueb lé nek nyoe, "Beutôi, beutôi nyang gata peugah nyan. Meunyoe tahitong secara keseluruhan, leubeh 10 triliun harta lôn. Pakon lôn peugah bak gata hana seubeurapa, meunyoe na 10 juta sagai, pakon kalimat nyoe? Karena lôn hitong-hitong harta lôn nyang na rhoh bak jalan Allah. Ketika dibutuhkan pembangunan untuk dayah, na lôn jak seudeukah. Na balè pat tireh, na lôn meuseudeukah keu balè. Aneuk miet hana kitab, lôn jak bloe kitab. Nyang keuh ngon bantuan-bantuan seudeukah nyang model meunan. Maka dari keseluruhan harta yang saya miliki, nyang rhoh bak jalan Allah, neuk doa, meunyoe na 10 juta sagai. Nyang laén hana kira harta." Teudong seungab peumuda nyoe, lalu dia pun ikut merenung meutuah. Maka ureueng syiek lôn nyang meutuah nyang berbahagia, tanyoe bak tadeungoe kisah nyoe mi, mudah-mudahan geutanyoe nyoe kon ureueng tuha nyang na lam ceurita bunoe. Dan sabe tameulakèe bak Allah, bèklah geutanyoe nyoe teungku meutuah taseutôt dan posisi kita sama seperti ureueng tuha lam ceurita tanyoe. Apa arti kita banyak anak nyang na lam dayah cuma sidroe? Peue arti harta melimpah ruah, tapi untuk kepentingan agama gohlom pernah rhoh meusaho teungku meutuah. Demikian umu, aneuk, dan harta, semua itu artinya akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syiek lôn, lam udép nyoe hana peue geurangsang that. Ho nyang tagrôp, ho nyang tagrôp, tetap ujong kita akan bertemu dengan kematian. Itu mesti diingat. Maka hana ureueng nyang tumpang langét. Geutanyoe manusia nyoe teungku hana wajéb udép ateueh rhueng donya, hana wajéb. Peue cit? Harus. Nabi Muhammad nyang wajéb dalam ileumèe Allah teungku. Kenapa? Sebagai khataman nabiyyin, penutup daripada sekalian nabi. Wajéb lahé dalam ileumèe Allah, wajéb udép Nabi Muhammad. Tanyoe hana, dum nabi nyang wajéb lahé, wajéb udép teungku. Pun ada masanya telah dipanggil oleh Allah. Tanyoe tu, semua ada masa. Tiba masa, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Tiba ajal seseorang, han geupeutajam dan han geupeuteulat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang inoe teutap tawoe keudéh u alam barzakh. Mandum tanyoe nyoe penghuni barzakh. Siat teuk teugadong kota mudép, tagrôp-grôp, tiap tawoe, tiap tawoe. Sementara perhitungan tuwoe tapeugöt. Ingat, umu yang nantinya akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, wa an syababihi fima ablahu. Masa muda yang Allah titipkan kepada kita. Tanyoe pernah taudép dulu? Akan geutanyoe masa muda. Tanyoe pernah muda, mandum tanyoe pernah merasakan muda. Muda nyoe ho taba. Beruntunglah kalian, hai para pemuda, gurèe-gurèe kamoe nyang uroe nyoe aktif droeneuh mengajar lam dayah nyoe. Alhamdulillah. Artinya masa muda kalian habiskan dalam dayah, singoh bermanfaat bukan hanya untuk kalian, hai para pemuda, hai gurèe-gurèe kamoe, juga bermanfaat kepada kedua orang tua kalian, keluarga kalian. Bayangkan, mi meutuah. Makanya lôn sarankan sabe lôn sampaikan, mi, beugalak teumeulintèe teungku, beugalak. Ladôm meunyoe yah-yah teungku nyang model su lôn puntông, dia galak. Peugah Peugah lom bak peurumoh geuh, "Nyoe bèk teureumong-teureumong, meunyoe na meulintèe teungku." Tanyong lé peurumoh, "Pakon?" "Eunteuk hanjeuet tasok lu puntông." Lu puntông beuna bu meuadat, tanyoe adat, eunteuk adat Aceh tu lu puntông. Bajèe u luwa, i luwa nyoe hana sôk bajèe. I luwa. Ka pusat. I seumintèe nyoe lagèe bola tentèe pusat. Seunang nyoe. Maka jih umi lôn peuingat bak droeneuh, kan pernah lôn sampaikan dalam dakwah-dakwah di tempat yang lain kan. Jeulamé bèk mamai jak, sayang teungku-teungku nyoe, sayang. Nyoe ureueng-ureueng dayah nyang pernah-pernah mondok pernah merasakan tu. Asai ka meuheuet keu dara barô teungku, nyan asai geubuka-buka kitab, kon matan kitab tu, kon patéh tu. Geubuka lé, kon matan tu. Deuh lé cadar inan. Geulop lé lom cadar, cadar sabe-sabe tu. Maka jih sigoe-goe meunyoe geujak bak droeneuh, hai umpama kan. Bak mulut kalian lagèe nyan, nyoe sang aneuk mami nyan cocok untuk pendamping di keu dara barô. Geujak. Maka jih ureueng inong meujarang-jarang. Geujak teungku di rumoh droen kan. Hai pura-pura le bak rumoh teungku le. "Assalamualaikum, Umi." "Waalaikumsalam." "Oh, teungku, teungku piôh." "Rencana Mi memang lôn neuk piôh." "Oh, tamong, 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 tamong." "Umi, ilôn grah lôn." "Grah?" "Oh, jeuet, jeuet. Umi neubi ie putéh dua neuk jeuet?" "Jeuet, jeuet, jeuet. Duek jeuet lé na." Beudôh droen nyang cok ie putéh dua neuk. Karena teungku. Ya, teungku le that. Hikayat teungku patéh lôn. Kemudian lulusan-lulusan dayah mantong geurangsang nyan hikayat kok jai. Bahasa dikuasai semua bahasa. Ureueng-ureueng carông. Mai droen tagah hana teungku, teungku. Neubi ie keu teungku dua neuk. Ban geujeuet di teungku. Cit ka geuteupeue lam rumoh nyan na dara barô ka geuteupeue nyan. Maka jih geujak keunan pura-pura grah sagai. Jeuet ie dua neuk. Watèe geujeuet peugah-peugah lé teungku nyan, "Umi, kôb leupie ie rumoh nyoe, Umi." "Nyoe yak, nyoe yak, cit leupie sabe ie rumoh nyoe." "Ah, meunyoe jeuet Umi, beulôn teumé jeuet sabe ie rumoh nyoe." Nyan nan tuho bahasa. Nyang jeuet keu peurumoh ureueng agam, jeuet keu peurumoh ureueng agam, barangkali agam, nyang inong bèk teunginggi. Ureueng inong bèk teunginggi, nyang aneuk miet, "Assalamualaikum," nyoe kan nyang hana payah peugah lé. Bèk tahe-tahe dia. Ladôm tahe-tahe, tahe-tahe. Pada kamoe-kamoe nyoe untuk menyebarluaskan agama dengan ranah-ranah kebaikan ngon ie mata hana cok péng. Tapi kok jai ureueng nyang hina beliau, ulama-ulama donya, ulama nyang, ulama su macam dilontarkan. Nyan neukalon ni. Meunyoe jeuet geutanyoe artikan atau bahasa ureueng beuet, meunyoe jeuet tapeutakwil keujadian nyoe, seolah-olah meunoe neukheun lé Allah, "Nyoe pat geunaséh lôn teungoh ineuk peubuet keubaikan, teungoh ineuk peusaboh geutanyoe bansa Aceh. Ha, nyoe pat teungoh-teungoh gata na sidroe teuk, taikot, ha, tameusaboh mandum geutanyoe bèk cre-bre di Aceh." Tanyoe taseueb, iseueb ayah watèe nyan meubuleuen-buleuen mi meudoa nyang berbahagia, tapi beliau tetap santai. Tetap neumeudoa bak Allah kebaikan kepada mereka, "Ya Allah, neubi kebaikan kepada awak nyoe." Seolah-olah neukheun lé Allah, "Meunyoe nyoe nyang mé kebaikan han tatueng lé lé awak kah, hai manusia, ka kucok pulang keudeh." Tarék balek lé Allah. Nyan tapeutakwil lé geutanyoe. Ya, mudah-mudahan bèk neupeusalah tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Seolah-olah demikian, karena geutanyoe ka han tatueng, geucok pulang lé Allah. Oh, watèe ka geucok pulang meutuah, tandanya apa? Nyoe angén seubak-seubok nyoe kon cuman angén-angén datang hana meuho jak jak wét-wét lam gampông kon. I apui, angén, tanoh itu adalah unsur bak tuboh manusia nyoe. Apabila satu titik bak tuboh manusia nyoe sudah rusak, sudah dirasuki oleh syaitan, iblis, dan hawa nafsu yang begitu, apa kheun, membludak, nyoe tanyoe ka susah nyoe. Maka akan neupeulahé lé Allah, teuntra-teuntra Allah trok angén. Nyoe teungku, angén nyoe pertandanya Aceh sedang tidak baik. Angén nyoe. Kemungkinan besar, kemungkinan besar nyoe na banjir dahsyat di Aceh. Tameulakée bak Allah mantong bèk sampai gempa. Karena mautul ulama zulmatun fiddin. Meninggalnya alim ulama, seupôt donya mi. Dua. Agama nyoe le lampu mi. Meunyoe agama ka le lampu, pat tamumat tanyoe mi meutuah. Bèk ilèe tanyoe peugah gurèe-gurèe geutanyoe mi. Lôn sendiri teungoh duek malam, ya Allah. Meunyoe hana lé ulama, pat kamoe teumanyong mi meutuah. Ini andalkan lagèe reutak-reutak kamoe nyoe kan ka malem raya kamoe. I kamoe nyang na teuga di nyang na hayeue bak peutimang ija reudak. Ileumèe hana. Bak ulama ileumèe. Maka apabila geutanyoe ka jiôh ngon alim ulama, mi beungèh Allah. Meunyoe Allah ka beungèh nyang keu nyoe tarasa mi, nyoe na lom ukeue nyoe, nyoe bala demi Allah. Oh watèe ka troh bala barô taklik teungoh dia peugah bak Allah. Dum malaikat benci dan murka kepada geutanyoe. Geutanyoe salah menilai. Nyoe akan terjadi saboh bala mi meutuah, mengulang sejarah di Aceh. Nyoe neuingat mandum mi meutuah. Lôn kon lôn meulakèe bak Allah, tapi alamat dan tanda-tandanya itu sudah terlihat. Geutanyoe akan terjadi perang saudara di Aceh. Tameurôh-rôh darah sampai bansa tanyoe. Akan terjadi nyoe di Aceh. Hana meuriri lé ureueng mi meutuah. Jangankan hanya untuk lawan politik, saboh bantai taéh, saboh lueng tateubiet akan tameupoh-poh nyoe keu nyoe, na'udzubillah. Memang hana taharapkan ata nyan. Tetapi dengan kelakuan geutanyoe uroe nyoe, ini menghantarkan kita kepada kejadian-kejadian yang fatal akibatnya. Na'udzubillah. Nyoe kôb teumeuko tu. Perang luar biasa, mi jameun na perang cumbok di Aceh, perang cumbok, perang saudara. Muploh ribèe roh darah bansa, gadôh nyawöng bansa Aceh. Akankah ini terulang kembali? Tanyakan pada diri pribadi geutanyoe. Di mana nyang sideh seup ulama, nyang hinoe seup tokoh politik, tokoh politik serang ulama. Hana lé nyoe. Pemersatu hana lé. Maka tapreh teuk bicah, bicah centang perenang singoh persatuan di Aceh. Hana lé mi meutuah ureueng nyang peusaboh geutanyoe. Maka dalam hal nyoe mi, lôn khawatir pribadi ya, pribadi, lôn khawatir. Apalagi kan di depan nanti kita ada ajang pemilu. Ya? Ayo that pemilu nyang ben bagi kiban tu. Tapi, hai walau bagaimanapun, watèe tanyoe kheun han tatem, memang sudah lagèe nyan, iban han tatem. Sebenarnya, ilôn lôn keumeutanyong bak penyelenggara pemilu, di antaranya KIP, KPU dan Bawaslu tu. Ha? Kadang-kadang na hadir hinoe anggota-anggota. Kira-kira fungsi pemilu ini apa? Keupeue lé pemilu nyoe, keupeue lé? Ya, meunan. Karena nyang deuh lewat analisa saya ya, lôn nyang bangai nyoe, lôn analisa perjalanan pemilu. Seolah-olah pemilu nyoe ialah perpanjangan tangan antara pemerintah Jakarta ngon pemerintah Aceh. Nyoe keunoe untuk mengelola hasil alam sekongkol mereka dengan Jakarta, nyoe keunoe pemilu nunggu. Ike meunyoe nyoe pemilu, neusipak pemilu di dalam krueng. Hana membawa kesejahteraan kepada rakyat. 20 thon ka perdamaian, buat rata-rata ureueng nyoe. Jangankan keuneuk peugah tingkat daerah, tingkat kabupaten, tingkat kecamatan, gumtuah. Lam gampông ka phak luyak utak manusia ka. Neukalon kepemimpinan geutanyoe mantong. Bèk neujak peugah bupati, bèk neujak peugah gubernur, nyang keu siang ibu kudeungoe nyan. Tapeugah tingkat keuchik, perangkat desa, mantong tuha peuet, tuha lapan nyoe. Ha? Neusi siat screen. Neu-screen siat ubena perangkat desa nyang na di Aceh. Pat-pat meunasah watèe na beuet, na deuh perangkat desa lam meunasah. Neuci pike siat. Nyoe hana taboh gobnyan keu tuha peuet, mupèt-pèt sampai maté nyan. Watèe beuet dan deuh, maksiet berjalan mulus lam gampông. Jinoe lôn neuk tanyong bak droeneuh nyang jeuet keu perangkat-perangkat desa. Meunyoe na keumaksiatan lam gampông droeneuh diam diri, boh keupeue neujak sangak droeneuh keunan. Neugèt droeneuh na ureueng laén duek. Nyang teuka taneuk peutreun kan pèp-pèp. Nyang jipakèk kèe, nyang jipakèk isyarat jih. Nyan cit kana bak geutanyoe. Aléh peudeuk that. Tanyoe hana tatu'oh mi, neupeulajari that. Droeneuh ka diangkée sebagai pemimpin. Ya kan tingkatannya beda-beda kan. Ada Pak Geuchik, ada Sekdes, ada apa, tuha peuet, tuha lapan, kaur agama, dusun. Itu kan beda, tingkatannya beda-beda. Tetapi intinya, semua kita itu digaji, ngon péng gampông igaji nyan. Dana nyang dialokasikan tanyoe mandum na cok gaji. Gaji nyang tacok bukan untuk kepentingan agama, han tatem pakoe untuk kemaslahatan agama, nyan gaji nyan hareuem ka pajoh. Oh, nyan teungku, nyan surah bak droeneuh. Nyak mita surah nyang kon meunan. Nyang lé ngon pruet mita teungku laén, keh hai ku teungku nyan, dumpeue hanjeuet. Macam ka di Aceh nyoe. Bahkan ka beurani peugah meunyoe tabloe lampôh sawét ngon péng hareuem, 'oh nyan yaitu lampôh sawét nyan takelola, watèe na hasé tapeubloe ka haleue teungku. Nyan sampai maté keh kudeungoe, surah pungo. Jinoe bak toko-toko mantong, toko-toko kan. Weuek dikeue nyan. Nyang tanyoe peugah jeuet, mandum toko na teungku droe masing-masing. Iban nyang peugah teungku droe, tiep peugah dan nyoe hai lôn. Demikian tena awak nyoe nyang mita-mita hukum. Maka mungkin meunyoe masyarakat Pidie mandum na geudeungoe haba lôn lam dakwah-dakwah tu nyang ka likot. Mafia sabu tu, mafia sabu nyan cukup sakét até ku deungoe nyan. Beuklam, ini kan ada rekaman ya. Beuklam lôn pidato Bireuen ini. Lôn peugah, Bireuen itu punya label istimewa Bireuen. Bireuen lagak istimewa that. Peue cit, peue label? Kota santri. Kupeugah kacok kota santri ka sipak lam krueng ni. Nan sagai kota santri, ureueng mubajeueng di dalam tu. Ha? Bèk lé peugah kota santri, Teungku, bèk munafik. Nyang cocok tapeugah nyan kon kota santri, kota sabu, Teungku. Uroe nyoe di Aceh kon hana mafia sabu, mereka bermain. Yang saya khawatirkan mafia sabu ini bermain di balik partai-partai politik. Nyan hai teurimong awak nyoe pikir hana kuteupui kèe. Nyang sekongkol ngon awak nyan nyang sakét até teuh, awak nyang geuôn kupiah kèe-kèe nyoe cit. Hanjeuet dikheun-kheun, hanjeuet dikheun-kheun, aulia tujoh, ikèe si pancuri tujoh bukan. Péng sabu. Ini go tunggu, oh, Ica dia cak kono. Haji bah Ica, nyang buka rahsia keutoke sabu baru ku. Karena na pernah lôn sampaikan ya, iculik lôn teuga malam ya, ini baru mau haji ya. Peuet. Ipeugah lé awaknyan beuhe that dalam teungku, ilôn hana beuhe gua. Ilôn sebagaimana ngon doktrin di Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, nyan lagèe nyan keuneuk peugah ureueng nyan. Kamoe sijih bèk lé jika-jika dateuh buet kamoe, ya jeuet. Pane jeuet, tantang mulia that dua awak kah. Ipeugah awaknyan. Ilôn dan peugah ban jaga-jaga biu, bèk enteuk han leupah neuwoe inoe. Hana meudalèh. Meunyoe teukeudi awai maté lôn, dudoe maté kah pun ka keubuet that mah. Memang lagèe nyan. Lôn watèe nyan gohlom, lôn bloe moto nunggu. Ha? Mantong sajan Abon Tanoh Mirah lôn. Abon watèe nyan ék CRV. Atai ka hawa lôn ék moto, lôn peugah Abon leubeh moto that. Jadi tersebar berita lôn hawa that keu moto. Nyang keu malam nyan itanyong lé mafia nyan bak lôn. Iron na hawa ék moto. Hawa, sabab watèe lôn jak pidato ngon Honda, kon gengsi, kon gengsi. Peue cit, pernah trok bak lokasi dakwah, nyoe bulut, meudrop-drop ie ujeuen. Bulut, hana lôn ba bajèe gantoe, karena hana tateupeue ujeuen idéh bak gampông gob. Nyang keu ngon ie ujeuen nyan lôn pidato 3 jeuem lôn kuat ateueh podium nyan, ngon ie ujeuen nyan. Meukeusud jih nyoe beuna moto bèk sampai bulut lah. Jeuet tagantoe bajèe, jeuet taba bajèe gantoe. Nyan tujuan lôn. Iteupeue lé mafia nyan. Itanyong bak lôn, na hawa na ék moto? Hawa. Tapi lôn hana péng lôn bloe. Ijok cek teungku. Cek kosong. Iyue tuléh jumlah péng. Abati Bireuen, alumni Samalanga 7 thon, alumni Paya Pasi 7 thon, 14 thon beliau. Abati nyan gurèe lôn. Bahkan cek nyan na lôn peuleumah bak Abati, nyan bak Abati tawaran. Ha? Iya bila keu bloe moto, bahkan péng iyue tuléh deungon jumlah. Lôn teutap lôn peutheun. Karena bagi lôn, kon han mampu Allah neubri fasilitas keu lôn untuk menjalankan ya syiar agama. Kon han mampu. Tapi itu butuh proses. Karena ileumèe geutanyoe mantong ubit butuh proses jih. Ha, bèk seumena-mena geutanyoe na ureueng tawarkan, laju tajak peubeutôi buet jih, lôn teutap hana Abati, lôn peutheun. Beuhana Honda moto sampai maté, hana upeue cit. Karena nyan kon barang geupeuwajéb lé Allah. Lôn peutheun mim dua. Ikheun lé awaknyan. Peujeuet cit droeneuh hana tueng péng nyan. Kupeugah ilôn, péng sabu nyan, péng tramadol nyan, sama dengan péng peubloe asèe, kupeugah. Oh, bèk neupeugah meunan, Teungku. Pakon? Ipeugah lé awaknyan. Neuturi teungku jih dan. Kuturi lôn pimpinan dayah nyan. Nyan gobnyan 300 juta keu jok péng jeuet keu gobnyan. Nyoe hinoe nyang sakét that, Teungku, dua, oh, sakét nyoe. Hana kutuho gèt keu dipeugah meunan. Pasai ka teuk toe uroe raya kurban, Teungku. Itelepon lôn. Kukirém leumo dua boh keunan, keuma keu kajok bèk keu kèe kupeugah. Ilôn malém hana pat peuduek, pat teungku imum gampông jih, dua boh kèe kirém, gapah-gapah habéh baju. Nyoe watèe peusadeue keu ureueng-ureueng laén, nyan hina reuloh geutanyoe. Maka jih lôn sabe lôn sarankan kita tokoh-tokoh agama, bèk neupeutoe mafia-mafia peunyakét nyan. Karena awaknyan lé ibi, ngon seumeugah. Tanyoe rhot maruah teuh. Kon hana kuturi lôn, kuturi mandum, sabab awaknyan ka abéh peugah bak lôn. Cuma nyoe lôn peugah dua boh mantong nyoe contoh supaya bék lé tapeutoe ngon awaknyan, bah bri na ni jadi. Singoh anco uroe nyoe ka imat peuranan, bukan hanya di Aceh, di Indonesia memang neupreh teungku meutuah. Nyan di ambang kehancuran. Ilôn hana pré malam sikumeudoa, "Ya Allah, Indonesia nyan neupeulham keudéh." Neupeulham keudéh beugadôh. Indonesia nyan, nyang peulham beugadôh di Indonesia nyan, karena ngon uap jih meunoe Aceh. Nyan sateue mupake, nyan sateue. Mupake meulhô nyan ija likot rumoh ipoh saboh-saboh untuk mati dong. Tapi keudroe-droe meulhô. Oh, bangkai meulhô gian ka karu untuk hana jadeh lantik presiden. Bah hana jadeh lantik lé presiden ka karu di Indonesia. Di Indonesia rupanya ka itu. Aceh di Aceh pun karu hana jadeh pemilu. Nyan Aceh ka merdeka. Malée nyoe. Maksud jih beumeunan lôn. Sakét até teudeungoe. Boh ci neupiké dak lé. Dit noe ka keujadian Aceh tu, Bu. Dit noe ka tameukheun-kheun sabe-sabe keudroe-droe tu. Sinyoe kan sabe keudroe nyoe, nyoe sabe keudroe nyoe. Tinggai-tinggai tameupake sabe keudroe tu. Uroe nyoe pertikaian di media sosial takalon apakah di TikTok atau lain sebagainya, di Facebook kan. Ada takalon nyang po nyoe kheun keu po jih. Jih ureueng Aceh dit. Ureueng jih kheun keu po jih, jih ureueng Aceh dit. Nyoe mi neupatéh bék haba lôn mi. Di Jakarta budok nyan, teungoh iduek lagée droeneuh duek nyoe mi meutuah. Peue ikalon, ikalon layar tancap lagée nyan. Lam layar tancap nyan nyang geupeugateun geutanyoe bansa Aceh teungoh tameupake. Nyang pat Jakarta dum nyang duek nyan. Ikhém iprok-prok jaroe ikalon, ureueng Aceh kayém deuh. Nyang diharap memang nyan. Ineuk panco mi meutuah. Oh, kalian tidak percaya, terserah. Neukalon di 2025 apa yang terjadi untuk Aceh. Neu peue nyang akan terjadi. Nyang ianya, uroe nyoe Aceh ka teken kontrak keudéh lom mi beuh, nyoe keudéh. Di balik Indonesia, ka imat peuranan lé Cina. Cina ka berpengaruh uroe nyoe teungku. Neupreh-preh teungku meutuah. Cina ilhô-lhô geutanyoe bumoe Aceh. Lôn berani lôn sampaikan. Kenapa? Barosa dalam memperingati 1 Muharram, dua malam sebelum 1 Muharram, lôn tuan di Aceh Selatan, Pasir Raja pidato, dan sepanjang jalan teungku meutuah, itamong phon Aceh Besar Leupung nyan, ibinéh jalan iparkir alat-alat berat Cina. Cukup hayeue alat berat, sampai trok u Lamno, Calang, Teunom, Meulaboh, nyan ibinéh jalan dua-dua boh, dua-dua boh alat berat. Alat berat lai peutamong lé Cina mi meutuah nyang berbahagia. Lôn ubé noe ka rayeuk lôn pernah lôn kalon alat berat begitu canggih. Ya teuh mata beko. Mata beko maah. Nyang keu santeut tiang nyoe ngon tiang jih. Nyan mata beko. Ban jih ban ranté kan, diyueb ban na teumpat iteubiet hidrolik bukon putéh ubé noe iteubiet. Iji ibu beudôh nyan. Beko nyan. Ka iyueb teumpat ureueng duek nyan, iyueb jih nyan na mata boh ubé raya mi meutuah. Na mata kristal. Enteuk ji ipeutreun jiboh. Mata kristal nyan ji ipeupanyang keudéh, ji iboh keudéh. Nyan beko nyan ji ipeutamong lam tanoh, ji neukrut hasil Aceh. Kalian tidak percaya, hana peue neu-eu teungku. Lôn sabe lôn suarakan atra nyoe, bukan tiada resiko tapeugah nyoe teungku meutuah. Maka lôn khawatir, meunyoe nyoe sampai terjadi singoh teungku meutuah, tanyoe Aceh hana leubeh daripada siben Seulawah, duek tangak meunoe buet gob. Pajan na neujak Seulawah neu-eu kan siben iseutôt moto lakée pisang. Na tam pernah neu-eu? Iseutôt moto bang neudang na pisang oh, na pernah? Paling-paling lagée idui kungku meunan. Latih siben hai ti meunyoe boh. Nyang keumeunong tanyoe tengok nyoe. Nyang maén di kagop. Piasan-piasan mereka ciptakan, konser-konser di pudé baju teungku meutuah. Ini peugöt maksiat. Nyoe uroe nyoe i Sabang, baroesa na lhée goe telepon lôn ilakée undangan u Sabang. Ingat bu, nyoe kujak u Sabang keu jihad ini. Idéh na gampông saboh ipeugah informasi ya. Na khusus idéh teumpat mulhon teungku meutuah. Nyang droen teuka tapeugah meunan keu informasi kujak jak droen tengok keudéh kon. Arti jih memang idéh panco, idéh panco nyoe. Konser sengaja diciptakan. Nyang baroesa, baroesa. Baroesa watée ayah neuwoe bak Allah. Ada satu tempat di Aceh dibatalkan konser. Ya kan? Hana payah lôn peugah teumpat. Nyan lôn kalon cara berpikir geutanyoe bansa Aceh ka laén. Tapeugah lé geutanyoe göt awaknyan. Gara-gara ayah ka geutinggai tanyoe, Aceh sedang berduka, ipeubateue konser, göt awaknyan. Nyang ka salah, ya salah jiubat droen, ban teumiki ka salah. Hana göt teungku. Kiban hana göt Teungku, gabat na, tanyoe teungoh beuduka ka ibateuk. Meunyoe teukeudi hana keujadian ayah hana geuwoe bak Allah, konser nyan na soe teupeue nyoe? Hana soe teupeue nyan, teutap keujadian. Artinya mereka terus, terus akan dipeugöt konser nyoe Teungku. Ineuk kalon, ineuk kalon ureueng Aceh nyoe na nyang beuhe teuk nyoe. Na ureueng beuhe lom di Aceh nyoe nyang tem beudôh. Nyoe ineuk kalon, maka sengaja diciptakan nyoe Teungku. Enteuk neueu keu nyoe. Brat-brat embak nyan pih jijeuet peugöt di Aceh. Karena itu pun tokoh-tokoh nyang ngeri-ngeri ka ék rangkul mandum. Tinggai di tanyoe nyoe peuti tapéh-tapéh nyoe. Tapi tanonton-nonton, lôn khawatir ni. Barosa, bak HP lôn na lôn simpan pengakuan seorang dokter. Anak-anak di bawah umur, maka umi lôn meunyoe han teungeut neuthat atau han mabök neumeulayeue bèk lé neuwoe. Aneuk miet, aneuk miet di bawah umur, taruhlah mereka glah 4, glah 5 SD. Eh? Ipeugah bak mak, inak peugöt tugas kelompok. Mungkin juga kalian sudah melihat di media sosial berita nyoe, yak peugöt kerja kelompok bak rumoh ngon. Ya, karena orang tuanya hana asumsi atau hana kepikiran yang negatif, ka keuh geubri idin. Apa geuh nyoe ngon-ngon jadi enteuk, sigohlom meugreb beukawoe neuk beuh, nyoe bahasa Aceh kan. Göt mak, rupanya seupôt jiwoe. Karena ka geubri idin lé mak, seupôt Sabtu awaknyan meujanji rumoh sikula. Ubé-bé glah 5 SD nyoe, meunan cék-cék. Lakée idin lom, seupôt Sabtu. Dipeugah bak mak, "Mak, kamoe yak peugöt keureuja keulompok bak ngon jeuet." "Jeuet, tapi nyoe teungoh angén-angén meunoe, yak takot ujeuen dah han trok kawoe." "Tapi hana peue, Mak, enteuk malam kon malam Minggu. Singoh kon Minggu hana sikula, enteuk meunyoe memang ujeuen han jiwoe, kamoe hana woe ju." Ka keuh, oh, ju sabab hana pikeran nyang kon-kon nyoe. Jadeh idong bak rumoh nyan ku. Maah, nyoe keupada ureueng sidroe lôn lakée maah, bèk enteuk kureueng sopan bahasa lôn, tapi ini wajib saya sampaikan. Watèe iwoe mi, nyang meunoe i mak. Geu-eu lé mak, pakon aneuk lôn meunoe? Ui, peutheun iek. Geuikot, geuikot ju-ju mi meutuah. Geudeungoe bak mon. Aduh, ikeu meunan. Lagèe ureueng theun peudeh sakét. Geudobrak pintoe lé mak, geutanyong peue sakét kah? Hana teupeu sakét dipeugah jih. Geupeuriksa lé mak, hana muphom mak. Ha? Geucok lé mak, jiamé bak dokto umum. Watèe ieu lé dokto umum nyoe ka laén. Kheun lé dokto umum neuba bak spesialis. Spesialis bu kandungan. Ka curiga mak. Watèe trok bak dokto kandungan, bak ipeuriksa mi seulaput darah ka teupriek. Nauzubillah ya Allah. Geutanyoe inan ngon soe ka keureuja, nyang sabe-sabe pluek cék inan. Nyoe watèe ka keujadian meunoe mi meutuah. Apalagi pemerintah kita ini sekarang sedang stres, muho. Sempat dilegalkan itu alat kontrasepsi. Artinya mereka ingin, apa kheun, melegalkan itu pergaulan bebas, seks bebas. Nyoe ingin legalkan. Nyoe jai that dum anti-anti nyoe harus kita tegah. Bèk neuanggap sepele mi meutuah. Jai that-that ka prostitusi online ka di Aceh. Dan anak-anak di bawah umur yang terlibat. Nyoe cukup sakét. Neukalon di Aceh uroe nyoe apa yang tidak ada? Peue atra nyang hana teujadi di Aceh? Aneuk miet cucu nyan, nyang ubé-bé nyoe brôk ulèe. Mandum mi, apakah anak pendengar atau aneuk ureueng peugah? Teupèh aneuk-aneuk miet cucu nyoe ngon game-game online, lupa nyang duek game. Aneuk miet cucu. Nyang muda-muda teupèh ngon judi online. Nyang tuha-tuha nyang gertak-gertak droe teupèh ngon pinjaman online. Aneuk dara pih hana kureueng teupèh cit ngon apam online jih. Saboh macam droe. Ike cukup sakét deh kau kupeugah nyoe. Mandum teupèh ngon atra online. Jameun na cit nyang teupèh ngon peue kheun nyan, péng simpan pinjam nyan. 2016 jameun. Itamong rata gampông péng simpan pinjam nyan. MPD lheueh na nan tupoi tu. Na nyang ka lheueh cok hana lé pulang. Tantang péng yah geuh nyan. Ha, toh-toh lé ka utak manusia. Maksud jih meunyoe nyoe hai taleurai nyan tuah neupreh keuh. Lôn nyang bèk sagai-sagai 10 jaroe tuh ulèe lôn harap bak bansa lôn nyang mulia. Bèk neumupake sabe bansa nyoe cuman gara-gara pemilu nyan bèk neumupake syedara lôn. Neupiôh keudéh siat. Ataupun hana payah pemilu, ada duek sigoe sapo jih nan. Nyang bèk neumeulhô. Meusapat jih nan, Bang Wandi nan, meusapat itu Doktor Jenny nyan, soe lah. Hana kuteupeu soe meunan pih awaknyan sidroe. Duek sigoe sapo, 15 minèt sapo dia, jak lam peugah dia, ka jeuet. Ngon gara-gara nyan ipupake deuh. Jadi lôn teuingat lôn pemilu nyoe peue ajang untuk pupake bansa lôn nyoe peue that. Peue jak peumeulhô ureueng Aceh lôn ngon pemilu nyoe peue that. Nyoe bèk sampai keujadian ni. Tapi bansa teuh pakon meunoe ka, ya Allah. Mi, geutanyoe teungoh taperingati hari kelahiran kekasih Allah, Nabi yang begitu geutanyoe cintai, Rasulullah Muhammad bin Abdullah. Nabi, Nabi, kon sesama Islam. Kafé neubantu mi. Kafé nyan neurangkul lé Nabi, sayang Nabi, hana lontarkan kalimat-kalimat gasa. Nabi geutanyoe mi. Suatu ketika mi. Suatu ketika, belek Abu Jahal tadi. Hai. Halo. Ka deungoe? Abu Jahal nan turi? Ha? Abu Jahal nan turi? Nyang di rumoh droe nyang hana seumayang nyang keujih nyan. Eh, tatanyong sidroe, tatanyong sidroe, tajaweueb. Abu Jahal itu ada peukheun jiwa-jiwa arogan. Atau meuteu'oh droe geubos rayeuk lah, ya kan? Karena kan banyak anak buah Abu Jahal. Suatu ketika ijak u pasar Madinah, di karena ureueng meunyoe ka rayeuk ék agak hi preman bacut. Ék unta, meunyoe bahasa geutanyoe. Pasar Madinah ureueng ka geumeukat. Neubayang laju lagèe masyarakat geutanyoe nyang geujak meukat bak-bak acara dakwah jeuet atau bak acara pameran, binéh-binéh jalan inan geumeukat nyoe. Termasuk ureueng-ureueng Yahudi jeuet meukat inan. Geulewat Abu Jahal, geukalon bak sidroe pemuda Yahudi, kôb jai barang dagangan nyoe. Kheun lé Abu Jahal, "Hai, na kapeubloe?" "Lôn peubloe, Pak. Abah lôn, lôn ba keunoe memang lôn nak peubloe barang nyoe." "Meunyoe na kapeubloe, kut mandum, itong padum boh raga, peuék keunoe." Ipike lé pemuda Yahudi nyoe, le that péng bapak nyan droe, 13 mam 9 boh raga. 9 boh raga geupiléh ju lé aneuk muda nyoe mandum, ikut ipeuék ju ateueh unta Abu Jahal. Unta na jih, na gerobak, ya. Lheueh peuék mandum, Abu Jahal dengan santainya ibeurangkat. Ijak aju, aneuk muda nyang meudahe tu. "Pak, neupeugah neubloe." "Ai, memang ka kubloe ata kah." "Hana neujok péng kah?" "Na katuri lôn." Ikheun lé Abu Jahal, "Na katuri lôn?" "Hana, Pak." "Hana katuri?" "Hai, memang hana turi, badan nyang geureuntak hana turi." Itu nyang keunan embong nyan lam masyarakat na. Asai ka meurumpok ngon awak-awak nyang leumoh-leumoh bulée, geureuntak gob. Na katuri nyan? Watèe kheun hana turi beungèh. Yoh, koi tanyong. Mam ya teukeudi hana turi, kiban taturi? Na turi? Hana. Hana katuri? Eh, emang hana. Bit-bit hana katuri. Eh, kiban ti teuma? Mbok keu jih, kuturi. Cuba ni. Ka hana turi. Eh, kan bangai ureueng nyan. Ya Abu Jahal, igeureutak lom. Hana katuri? Ai, hana. Katanyong bak awak nyoe. Meunyoe brat ka mita masalah ngon lôn, kutakot-takot singoh han kateumé eu mata uroe ka. Uma gawat dah nyoe. Barang kecok. Lakèe péng dipeugah mata uroe, gawat dah nyoe. Ijak aju Abu Jahal. Aneuk muda nyoe ka keudahe Yahudi, ingieng-ingieng digaga tho. Eh, gawat dah kau. Masa ureueng-ureueng meukat laén hana geubantu? Ikei sidroe geutanyoe. Ibeudôh Yahudi nyoe, ijak teuh bak ureueng meukat laén. Nyoe contoh, contoh. Na ureueng meukat jagong, "Pak, Pak, Pak meukat jagong." "Eh, ijok dah lôn." Lagèe ijok. Hana geubantu. Na awak ureueng inong, yaitu nyang meukat-meukat boh u, "Nek, neutulông." Ingat Yahudi nyoe, peue gara-gara kèe Yahudi nyoe. Hana soe bantu lôn keu sidroe. Iplueng meusaboh nyan jak lakèe, "Neutulông, Pak, hai. Barang lôn 9 boh raga icok lé apa nyan." Geukheun lé ureueng, "Ai, leubeh gèt ka iem. Leubeh gèt ka iem. Nyan barô barang 9 boh raga, sateuk kah ka sola raga, ka iem keudeh." Ingat Yahudi nyoe, nyoe parah keu sang bu urusan nyoe. Na mami geumeukat ranub. Nyoe bahasa geutanyoe mi, bèk den nyang peugah di Madinah na meukat ranub, hai kutupat nyan kèe. Jadi, iplueng lah aneuk muda nyoe, na ureueng inong tuha teungoh geumeukat-meukat ranub. Ikheun lé Yahudi nyoe, "Mami, mami, mami, neutulông lôn, mami." "Hai, ya." Gob teuga-teuga that ipat dum nyan, hai jijeuet tulông gata kan? Apalagi lôn nyang tuha nyoe nyang tuha. Kan, pakon lé ureueng han geutijeuet ngon apa nyan? Nyak, i gata hana tatusoe nyan. Berarti meunyoe taeu ureueng brok nyan, 10 goe brok nyang keuji. Awak nyoe ka sering that lagèe-lagèe nyan. Peue nyang meuheuet jih, maka jih barang gét-gét han kuba keunoe. Iji sering mubloe, tapi hana jok péng. Ya. Nyang sering mubloe hana jok péng, nyang keuji nyan. Nyang hana nyang keuji nyan. Keunan dia tajak bak keudè biasa, mbôh kupi saboh. Lé kupi teubiet dah pintoe likot. Meunyoe jiteupeue lé awak meukat kupi, hana jok péng, singoh kujok beuh. Nyan meunyoe na tanyong. Meunyoe hana, aman. Ibot kueh lam pingan. Pajoh peuet. Padum boh? Saboh kueh, lhèe, aman. Nyan that jih nyan. Ibeurangkat laju Abu Jahal. Deuh tanyong lé Yahudi nyoe. Mami, kira-kira na solusi mami nyoe? Ilôn kon nyan boh kayèe atau barang dagangan nyan modal ata lôn pinjam bak gob. Nyoe bèk ilèe keu laba keu pangkai-pangkai gadôh ngon peue pulang pangkai gob mami. Berikanlah kami solusi. Geukheun lé mami nyan, haya. Meunyoe ubena ureueng nyang di pasar Madinah nyoe, meusidroe hai dijak lawan kong nyan, nyang kong nyan jubui sah paléng. Bagi ban cara, meunyoe ka tem deungoe lôn, geukheun lé mami nyan, meunyoe ka tem deungoe lôn, carilah seorang pemuda yang bernama Muhammad bin Abdullah. Nyang bèk silap, nyang apa? Bèk silap. Muhammad bin Abdullah. Nyang ka seutôt. Ipike lé Yahudi, soe teuma Muhammad nyoe? Ike nyoe kutanyong jih ipeugah. Nyoe dang kuat seutôt Muhammad, ka gadôh ureueng. Iban cara nyoe. Tapi karena keyakinan pemuda nyan, ka pasti Muhammad nyoe ureueng leubeh, ureueng teuga. Kalau tidak, tidak ada rekomendasi daripada mami nyoe, keu Muhammad. Ya seutôt tu mi meutuah. Meuuroe-uroe ya seutôt mi. Saboh sudut kota Madinah, na ureueng tuha nyoe memang dam-dam seudeukah keudroe. Abéh jak tanyong, na ureueng neuturi Nabi Muhammad, tapi han geujeuet peugah. Na ureueng memang biet-biet hana turi, nan sagai deungoe. Tapi ureueng tuha nyoe ka ikhlas geuh apabila ipoh, gara-gara geubi thèe soe Muhammad, pat tinggai Muhammad, ka keuh ipoh keudéh. Ijak Yahudi muda nyoe jak tanyong, "Bapak, peue na ya? Lôn tanyong nan taturi Muhammad bin Abdullah?" "Lôn turi nyak." "Siapa beliau?" "Nyak bèk lôn peugah, bèk lôn peugah. Dan kah bèk kaboh-boh watèe. Ka seutôt laju neuk meutuah eu. Kajak laju nyoe raoh nyoe bèk kawét-wét neuk meutuah eu. Kajak laju trok bak sudut jih dek ka tanyong." Pasti, pasti na ureueng nyang peugah di mana rumah Muhammad. Neujak ju ureueng nyoe mi meutuah cukup yakin ngon pemuda nyoe. Trok bak sudut jih, lagèe nyang geuleumah, nyan rumoh Muhammad. Jiôh mantong seuteuntang mata, watèe neujak tiba-tiba Rasulullah pun melintas. Enggak, neutunyok lé kakèk tuha nyan, "Hai pemuda Yahudi, hai, nyampai Muhammad nyan, nyan." Ban neukalon lé Yahudi nyan mi meutuah. Kewibawaan beliau itu luar biasa. Nabi geutanyoe mi menceritakan, yaitu dalam kitab Dalail Khairat atau Barzanji. Beliau itu memang han manyang that, han paneuk that Rasulullah. Gab, badan sehat. Oleh nyan mata beliau itu sering tertunduk ke bumi. Kan melintieng meunoe. Tanyoe kan careueng bacut mata tu kan. Belum kita jak-jak bak pasar malam. Ureueng inong droe teuh bak jaroe tanyoe. Mata teuh ureueng inong kok. Ye, tanyoe, tanyoe maksud jih. Na ureueng nyang karena lalée that peurumoh gob, ka meusipak peue-peue nyang na hana geuthée nyan. Kheun lé peurumoh droe, "Bang, jameun telepon ulôn han sampai neusipak neubatée, Bang. Uroe nyoe ngon inong gob kée bak jaroe droe, tapi neusipak neubatée." Kheun lé lakoe, "Aneuk batée kon ku saja nyan, meusipak keudroe. Mata bék keudeh keunoe." Tanyoe ka aneh-aneh ureueng silôn. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau meunyoe meulangkah mi leubeh kureueng ya, watée tapraktekkan bukan ka lagée nyoe, pasti tidak. Ini kan contoh, maksudnya leubeh-leubeh kureueng lah. Nabi langkah han ubeut dan han lebar. Nyan payah tapeutrang tu keunan tu. Jadi watée na neudeungoe dalam riwayat-riwayat diceritakan oleh mubaligh, Rasulullah itu langkahnya agak lebar. Jadi tengok, berasumsi, ijak aju pikiran tengok, nyang bak babu. Oh, Nabi berarti dia jamu. Kan salah, salahnya kan salah aju. Jadi, nyang meunyoe rubah droe ku panitia abéh. Jadi, han ubeut that, han rayeuk that. Yang inti keuneuk peugah, Rasulullah ketika melangkah, itu pantang untuk mundur. Apapun yang beliau hadapi, tantangan yang bagaimana di hadapan beliau, nyan memang konsekuensi Rasulullah hana surot. Asai langkah ukeue. Hana watèe meurumpok ngon lawan, oh, kusurot lé. Hana, jak-jak ju. Gobnyan yakin, karena in tansurullah wa yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Asai tabantu agama Allah, tetap Allah pun akan geulindong dan geubantu geutanyoe. Wa yusabbit aqdamakum, dan Allah akan geujaga, geuseulamatkan agama geutanyoe. Tetap meulangkah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tahe pemuda nyoe, pemuda Yahudi nyoe, ikalon tahe. Rasulullah ukeue uyueb, uyueb sabe neukalon. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, Muhammad, Muhammad bin Abdullah." Baru neutangah Nabi neukalon. "Nyoe, siapa anda?" "Muhammad, nyoe lôn peugah bak gata." Tapi Yahudi nyan antara 50 keu 50. Mungkin Muhammad nyoe meukeue lawan jih, pai pasai Madinah, ubé-bé raya ureueng. Hai, Muhammad hana that raya nyoe, nyoe. Tapi hana teuntèe meunyoe nyan, ha, ya, jok keunoe. Ya, ya, Yahudi nyan keu main-main ulèe. Ya, beuna. Meuseu, itanyoe hana nyang main-main, malah nyoe kan, sabai hana Yahudi nyoe tu. Nyoe, oke, biasa, hampir yakin Rasulullah itu memang penolong. Geubantu, ya. Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Peue teuma na, meunoe Muhammad, lôn baroe, baroe beungoh." Berarti mulai baroe lôn seutôt droeneuh, nyang keu ureueng nyoe baroe meurumpok. "Meunoe Muhammad, berarti lôn meukat. Lôn meukat di pasar Madinah. Nyan pangkai-pangkai lôn lakèe bak gob. Berarti na boh kayèe dan sebagainya, banyak anggur, kurma. Nyan na sikureueng boh ragam." Jadi tiba-tiba, na sidroe apa batuk ijak keunan. Ilakèe bloe barang lôn. Ya, gèt lah, wahai Nabi. Kon gèt nyan, hai Muhammad. Memang ilakèe bloe tapi hana ijok péng. Nyan beuneupatéh. Rasulullah nyan ka neudeungoe soe pengakuan, dia adalah pemuda Yahudi, di ureueng Yahudi nyoe. Tapi lagèe nyan dinyatakan bahwa nyoe lôn dizalimi. Ibloe ata lôn hana ijok péng. Nabi geutanyoe, maaf, ya, mudah-mudahan kalimat ini tidak kurang sopan lah kepada junjungan yang mulia. Istilah bahasa geutanyoe, abéh hampir ring, muh, beungèh that Nabi. Neutanyong lé Nabi, "Soe ureueng nyan?" "Ilôn hana lôn tutoe, pokok jih meunyoe Madinah nyan, hana ureueng nyang hana yo keungkong nyan, mandum yo." Rasulullah nyan langsung jalan, karena Rasulullah hana padok, hana santok pikiran ni. Kemuliaan beliau nyan watèe singoh neuseumiké, langsung trok bak sasaran, trok keunong. Tanyoe ka lheueh meutheun lé BO meutheun, anda ijak keunong tiang listrik di bacut, maté lampu, inan tameudong bacut tu. Macam pikiran tanyoe. Tapi Rasulullah tidak. Deuh ju bak Nabi, ijak hai. Jadi kiban mah, nyang keu meunoe Muhammad meuseujid, lôn lakèe tulông bak droeneuh, neutulông lôn. Meuseujid kan hana ibi labah na peue. Ipulang pangkai macam bijéh cit. Atau meunyoe hana lé pangkai, ipulang atas rot bijéh cit. Pokok jih tulông ipulang. Kiban cara? Nabi hana lé neukheun sapeue mi. Neumat jaroe Yahudi nyan mi, neuba saja Rasulullah. Dapat tikan teumpat rumoh jahat. Trok keunan mi, yue dong Yahudi nyan. Yahudi nyan bertanya-tanya, "Berhasil Tuhan, berhasil Tuhan." Nabi geutanyoe dengan kemuliaan. Kheun ijahé nyan i dalam pah raya tu. "Soe? Soe ka beuhe that tok-tok rumoh kèe ka hebat raya awak ka?" Raya keudeh tu ya. Peurumoh ijahé nyan teungoh ilawok-lawok kuah bak dapu. "Soe bang, bèk pép-pép." "Ka na kututoe i luwa beuraheu that, ka hana ureueng nyang beuhe tok-tok rumoh tanyoe lagèe nyan." "Nyang keu bang, neuteubiet ju neubuka pintoe neutampai ju keudeh." Ureueng inong memang nyan jiji memang peunyokong. Lagèe inong Abu Lahab. Inong Abu Lahab meunan. Ipumpa-pumpa Abu Lahab. "Bèk, bèk, bèk, bèk neupeubrèe, bèk neupeubrèe, neuhambo ju, bèk neuhambo ju." Watèe ka icampa Abu Lahab lé gob, geuwoe Abu Lahab keumoe ulèe. Itanyong lé peurumoh, "Pakon?" "Ai, icampa lé, droeneuh bangai." Inong. Watèe bunoe ipumpa-pumpa, neuhambo ju. Watèe ipoh lé gob, bangai droeneuh. Peue inong? Inong di Abu Jahal lagèe nyan cit. Cit tanyong ju bang hai, soe nyang bèk meunan jak tok-tok rumoh geutanyoe. Nabi meutamah teuka. Hana, tapi tabi saleuem mangkong di dalam. Ya kan? "Hai soe ilèe nyan? Hebat raya ka. Beuhe that ka nyoe." Buka ju. Inong Abu Jahal, iseutôt i likot. Ibuka ju. Ibuka pintoe, bayeue Nabi teudong. Nyan meunyoe neucok foto, meusingoh jeuem hana mèt-mèt ureueng. Teudong. I peurumoh Abu Jahal, icukéh dari likot. "Bang, keupeue lagèe ureueng dong foto droeneuh?" Peugah ambo ju. Beureukon tapi lé peugah-peugah bak lôn, hantom keurumpok i Muhammad bara uh sidroe, keuneuk tampai beumeugoe-goe, keuneuk poh i Muhammad nyan tiga. Nyoe bang, nyoe ka ikeu nyoe bang, neupoh bang. Jadi, hireuen inong Abu Jahal, mi meunyoe ujeuen neumita teumpat laju mi hana peue. Neumita teumpat nyang jeuet berteduh, berteduh. Kalau memang hana teumpat, neuneuk lakée idin, silakan. Hana jih lôn jeuet neuneuk lakée idin. Atau neuduek lam masjid, di mana sajalah, ya. Ureueng siang tuha nyang berbahagia, icukée-cukée lé inong Abu Jahal. Bang, gab that neudong, bang, hana ureueng poto droeneuh, neuteuka laju. Abu Jahal hana mé-mé lé keumeunong kalon. Neutanyong lé Nabi geutanyoe. Ai. Ci kutanyong ka jaweueb beujujur. Nyoe na katuri nyoe. Hai teubiet dulu. Nyan ban Nabi geutanyoe mi. Asai ka trok bak teuntang watée ka iék ampér nyan wajah Rasulullah han tajeuet eu mi meutuah. Memang hana berigen, hana icah lagée geutanyoe peugah kon, tetapi ada tanda-tanda yang membuat musuh itu gentar dan takut dengan sendirinya. Memang iya. Kalau lé jahat, ni kali Nabi. Nyoe na katuri nyoe. Ha, nyoe na katuri. Hai, lôn turi, lôn turi. Keupeue kacok dah jih? Na kacok? Hai, nak pulang. Kata Nabi, pulang. Jinoe, jinoe, kupulang ju, kupulang ju, jinoe, kupulang, kupulang dah kok, ini nak kok. Jadi, peurumoh Abu Jahal, watée kalon nyan, nak gawat dah kok kejadian nyan. Nyoe beureusaha macam teungoh-teungoh malam teubiet mé parang keuneuk poh Muhammad. Nyoe ka na ikeue, ka laén lom gura. Ka teubiet lalu ka lagée ureueng ya kuburong kipai lé. Ikeue lé. Peurumoh Abu Jahal memang seribu tanda tanya. Pakon meunoe lakoe lôn gét? Gét ureueng teupèh ngon jén burong tujong. Ha? Meuturot-turot Abu Jahal. Muhammad, Muhammad, lôn pulang jinoe, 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 pulang jinoe, pulang jinoe. Lôn buet jinoe. Ikut, ikut, ikut. Rupa jih tinggai tujoh boh raga siteungoh, meutuah. Atra 19 boh raga, meunoe tujoh boh raga siteungoh. Saboh raga iteungoh ka abéh, meutuah. Ka, itulak aju saboh-saboh raga. Wajah ateueh Nabi Muhammad han hai boh. Pandangan ateueh Nabi Muhammad hai boh. Itulak aju saboh-saboh raga. Muhammad nyoe ka lôn pulang, Muhammad ka lôn tulak, ka tulak, pat saboh, pat saboh. Nabi nyoe geutanyong bak Yahudi, "Hai, ka ci itong ata kah cit?" Nyoe ata kah nyoe? Nyoe. Ka peuriksa ilée, nyoe ata kah? Nyoe Muhammad. Ka ci itong. Seb lagée icok bunoe, itong bi Yahudi nyan. Muhammad, bunoe teuicok 19 boh raga. Man jinoe pulang, tujoh raga siteungoh. Ikah kutanyong saboh raga jinoe hok kaba. Ka nyan na udoe lé, bunoe na udoe lé, awak nyoe na icok, icok na udoe lé. Memang bangai teuh. Kheun lé Nabi, "Pulang bak kah!" Hana, hana lé, hana lé, meuseu hana lé boh péng tu, ulôn pulang ngon péng, iya, ngon pulang péng. Ikheun lé Yahudi nyan, "Kacok ju bak kah!" Icok ju péng-péng, icok ju péng, ju péng, ju péng. Jadi seuraya woe nyan meutuah. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, luar biasa anda Muhammad. Padahai badan gata hana that rayeuk. Di pasar Madinah, watée barang lôn icok, na ureueng nyang lhée goe bak tuboh gata Muhammad, kekar badannya, berotot. Tapi kenapa mereka tidak berani melawan bapak tadi? Pakon? Pakon gata, hai Muhammad, nyang berani lagée nyoe?" Nabi hana neuteupeue sapeue meutuah. Neubeurangkat, Nabi selesai tugas, berangkat. Tapi Yahudi nyoe hai peuleueh mi. Jilét Nabi geutanyoe rot likot, "Muhammad, tapreh, Muhammad, tapreh. Muhammad, nyatakanlah kepadaku siapa engkau, wahai Muhammad." Neukheun lé Nabi geutanyoe nyang mulia, "Lôn adalah utusan Allah di akhir zaman, membawa umat manusia kepada jalan kebaikan dan bertauhid kepada Allah dan Rasulnya Allah, inilah Muhammad bin Abdullah." Teudong nafah Yahudi nyan. Ikheun lé Yahudi, "Muhammad, kalau benar ianya engkau adalah seorang utusan Allah, dengarkan, hai Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, lôn uroe nyoe ka sajan gata, Muhammad. Lôn ka lôn tamong Islam, bawalah, bimbinglah saya ke dalam Islam. Muhammad, nyoe atra-atra nyoe barang-barang lôn mandum, lôn sedekahkan untuk perjuangan agama Allah Subhanahu wa Taala." Luar biasa, meutuah. Maka tatrek u likot. Ijahai. Hai meutuah, ijahai hana jeuet kubah ya memang. Sabab jih generasi le ijahai. Ijahai pintoe hana teumé tôp, jadi lagée ureueng ketakutan. Isuroe, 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 imita kursi kan, mai kana jiôh kursi hana lôn suroe lé tu. Lagée nanya laju. Iduek jôh tu kursi nyan, meukeukot. Di peurumoh Abu Jahal, kuah bunoe bak beulangong likot nyan hana meuteumé pakoe lé nyoe. Aweuek bak jaroe. Itanyong lé inong Abu Jahal, "Hai, droeneuh peue meunan nyoe? Barokon beuhe that droeneuh." Neupeugah hana meurumpok Muhammad sidroe, watèe jak ramé-ramé, hana jeuet poh sidroe teuh. Nyoe tanyoe sidroe jak. Takheun aneuk muda nyan, aneuk muda ciret, ubé ôk. Nyang hana beuhe droeneuh po atra. Mata Abu Jahai ka teujong meunoe. Teuingat peurumoh, "Peue ka maté lakoe kèe nyoe." Geureuntak tiga ngon awak nyoe. "Oh, kupéh ngon awak nyoe." Ka bèe. Ka keudeh goe. Eh, Muhammad hôi jak. Rupanya di luar kesadaran meutuah. Gadôh ta. Bak teumakot gadôh. Nyan hai adak geutanyoe pih na sit tarasa nyan kan. Bak teumakot that. Tinggai hana tathèe droe teuh lé nyoe. Na nyan. Hai lé punyueng keudroe nyoe droeneuh. Geutanyong lé inong Abu Jahal, "Pakon meunoe droeneuh lagèe ureueng rot droe? Hai bangai, hai kain kah, hana kateupeue kah? Nyoe kon, meunyoe brat kapeugah haba, kah kutampa kah." Geutanyong lé inong Abu Jahal, "Barakon hantom ngon lakèe tampa kèe nyang keu uroe nyoe? Sabab brat that kageungke kah hana kateupeue keujadian." "Nyang keu kareuna hana kuteupeue kutanyong bak droeneuh peue teuma keujadian, droe-droeneuh ka lagèe cicém pala keunoe ujeuen meunoe." Kheun lé Abu Jahal, "Hai, aneh cai Muhammad nyan. Aneh. Idroen nyang teuka han ék poh ka aneh gob." Beuh, yo peugah yo. Na ureueng-ureueng inong meunan meutuah. Kheun lé Jahal, "Hana kutukon, lagèe nyan kubuka pintoe. Memang kukalon wajah Muhammad. Tapi soe droe ku, ah, kujeuet meugerak lé kèe ka keudong meunoe dong. Sabab kuteupeue meunyoe meugerak takot irukong kèe ka kukudong. Nyang ka bak kudong nyan, ku-eu muka Muhammad, tapi nyang yo kèe keu singa nyan, alèh pané singa." Ikheun lé peurumoh Abu Jahal, "Nyan muboh nyan peungeuh kèe hana." "Bèk kapeugah hana, tu jadi kutampa kah." "Hai kiban neupeugah na rimong na singa. Ilikot droen kon kèe dong, ikèe hana teupeue." Nyan na peue teupat, nunggu kiamat donya han teupat. Karena apa kon? Tidak punya ambisi atau punya niat untuk mencelakakan Nabi Muhammad. Bak peurumoh nyang rencana poh toh Abu Jahal, maka Allah geupeudeuh teuh bak jih. Nyoe meunoe keujadian keulebihan Rasulullah. Nyang peureulèe keuneuk peugah peue? Nabi Muhammad kon ngon sesama Islam beungèh. Teutapi peue cit? Keu Yahudi han beungèh, apalagi sesama Islam. Maka al-Islamu kal jasadil wahid. Ureueng nyang Islam nyoe geuibarat lagèe tuboh nyang saboh. Apabila talontarkan kalimat-kalimat cacian untuk saudara kita, yakinlah itu saudara. Jiwa kita ini bersatu. Maka tidak sempurna iman seseorang nyang gohlom na rasa cinta keu saudara lagèe cinta keu droe, kata Rasulullah. Nyoe meunoe meutuah. Neukalon deungon ajang-ajang ureueng nyang saling melontarkan kalimat nyang hina po nyoe, hina po jéh. Mereka lupa bahwa ini adalah saudara geutanyoe ureueng Aceh, ureueng beriman kepada Allah. Nyang hék lom uroe nyoe, sagoe nyoe keuneuk jihad. Soe keuneuk poh? Ureueng blah déh. Ureueng blah déh keuneuk jihad, keuneuk poh ureueng blah noe. Watèe keuneuk muprang dua geuh, nyang blah déh Allahu Akbar, blah noe Allahu Akbar. Jihad peue nyan? Bandua syahadat meuteumé syahadat se, nyoe kon ajaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuah ayah nyang berbahagia. Meunyoe tayakini droe teuh memang cinta keu Nabi, teuneuk ikot sunnah Nabi. Karena hana teumpat laén, buet. Hana teumpat laén, hana bak sosok manusia nyang laén, itu yang bisa dijadikan contoh, tauladan. Kenapa? Karena Allah yang menyatakan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ureueng syik tuan berbahagia, adalah pada diri pribadi Rasulullah itu suri contoh tauladan yang baik itu pada Nabi. Maka jih takalon Nabi meunoe goe, pakon geutanyoe meudeh. Nyan taduek ju taresapi, "Ya Allah, lôn bèk sampai lôn plueng daripada garéh sunnah Rasulullah." Kok jai sunnah-sunnah Nabi meutuah. Mungkin walau han abéh tapeugah malam nyoe sinoe, insya Allah tapeugah bak kali-kali nyang laén meutuah. Arti jih Rasulullah juga menghimbau, dalam rumah tangga jangan pernah ada keretakan. Baik suami, istri, anak, nyoe geujaga. Droeneuh umi, droeneuh. Tanyoe pernah kita merasa cemburu kan? Watèe taeu suami geutanyoe sibuk ngon HP. Ini semua sudah kejadian pada keluarga-keluarga Nabi, sehingga atra nyoe mandum ini menjadi sunnah keu geutanyoe uroe nyoe meutuah. Cuman kon kejadian kon ngon HP, tapi dasar kecemburuan itu ada. Nabi geutanyoe na mi meutuah. Nabi geutanyoe super cemburu manusia nyang keu Nabi geutanyoe mi. Sehingga neuklaim lé Allah, istri-istri Nabi sepeninggal Nabi itu haram untuk dinikahkan bagi siapa saja. Beutokoh hebat that jeuet, hareuem meunikah ngon peurumoh Nabi. Walau Nabi ka wafeuet, karena beliau adalah manusia paling cemburu, mi meutuah. Neujaga perasaan nyan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Neukalon watée bak saboh prang, difitnah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Difitnah bahwa beliau yaitu dengan soe nyan, Marwan, dan na meucukéh-cukéh di likot, Nabi dua uroe dua malam han teungeut, mi. Merasa, "Ya Allah," beukeujeut meunoe, bimbang. Memang pribadinya Rasulullah itu ateueh miyueb keu likot nyan hana padub bak Nabi. Tapi watée Allah keuneuk padub, mi, han deuh. Ifitnah lé konco-konco Abu Jahal, mi meutuah, bahwa Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha na maén-maén serong ipat likot deungon Marwan. Mi meutuah, teusebar beurita nyan, Nabi geutanyoe malée, mi. Hana teubiet-teubiet, yaitu i rumoh. Teungoh-teungoh malam imaén pikeran, "Ya Allah," ngon ie mata, karena cemburu that. Neumeunikah ngon Aisyah di bawah umur, tapi Nabi hana neuwoe. Bikir, manusia bikir. Imeunteuk bikir bahasa kita, bahasa tanyoe perawan, gadis, putik. Neumeunikah lé Nabi, mi meutuah. Teuingat Nabi, "Ya Allah, han mungken ureueng inong lôn lagée nyoe. Meunyoe memang watak atau memang perawakannya tidak baik, garis keturunannya tidak baik, tidak mungkin Allah nikahkan ngon lôn nyang meunan." Tapi gelisah beliau. Tiba-tiba kan neupeutrön ayat lé Allah. Peue neupeugah lé Allah, "Muhammad, jangan gundah, jangan sedih engkau Muhammad. Yakinlah, ureueng inong-ureueng inong nyang gét akan lôn keubah keupada ureueng agam-ureueng agam nyang gét. Demikian ureueng agam nyang gét akan lôn keubah ureueng inong-ureueng inong nyang gét." Nyan baru lega Rasulullah, mi meutuah. Nyan neuwoe Aisyah bak watée nyan gohlom trön ayat, mi, han jeuet geukalon lé Nabi, han jeuet geukalon. Sabab cemburu that Nabi geutanyoe, mi meutuah. Tapi bak watée nyan lheueh trön ayat baru lega. Rasulullah yakin bahwa Aisyah itu wanita yang baik, tidak mungkin berbuat serong di belakang. Gét. Makanya pelajaran kepada aneuk-aneuk muda. Apabila geutanyoe menginginkan dara barô, dara barô nyang hantom icukéh lé gob, boh lam ôn, maka tanyoe pun bék cabak jaroe, bék tacukéh-cukéh inong gob. Meunyoe geutanyoe jeumot tacukéh aneuk gob, dara barô nyang geubi geutanyoe atra ka jicukéh lé gob. Nyan ingat sampai maté neuh. Tanyoe buet saboh macam, aneuk gob gonta-ganti likot honda. Sigoe-goe taho tapeuklung nyoe. Watée giliran ka geutanyong lé mak, "Ai hana tameukawen-meukawen gata nyak, mak karab maté, pajan teumé teungku cucoe?" "Singoh mak tameukawen." "Meunyoe tameukawen nyak, taeu inong-inong nyang gét." Kiban neuwasiat oleh Rasulullah, "Tunkahul mar'ah li arba'," geuyue mita peuet boh nyang na kriteria bak ureueng inong nyan tacok keu peurumoh. "Mak, teunang mantong, mak. Lôn akan lôn mita ureueng inong nyang hana pernah teubiet i rumoh, nyang pakai cadar, nyang jeuet jiafa, yaitu, peue kheun, kitab Mahalli." Hayeue that seunajoh. Beu nyang kitab Mahalli keudeh. Teuh geutanyong lé Teungku Kawakét, "Ikah jeuet keu beuet?" "Nyang keu beuet ikei meunan tanyong." Maka le bak geutanyoe ni kira, watée calon droe keu peumimpin, oh, hayeue that. Watée giliran geuyue beuet baru, "A, o, a, o, a, o, oke." Hana malée meusiblah. Ya, jadi baik sampai kejadian meunan. Jadi, tanyoe keinginan boleh besar, tapi kita jaga pribadi kita itu kita jaga. Bék sampai pribadi geutanyoe itu tercemar atau geutanyoe pernah melakukan perbuatan-perbuatan yang menimbulkan fitnah atau memang jeuet keu gunjingan, jeuet keu bahasa gob hana gét. Ini kita jaga. Apabila kita berpandai menjaga kepribadian, insya Allah mi meutuah yang berbahagia, adun-adun lôn nyang meutuah, calon geutanyoe pun disiapkan oleh Allah itu ureueng inong-ureueng inong nyang gét. Demikian droeneuh adik-adik lôn, ureueng inong nyang neumeuheuet linto droeneuh memang ureueng gét, maka neupeugét pribadi droeneuh beugét, insya Allah gét nyan akan dijumpakan oleh Allah dengan pribadi yang baik juga. Nyan poin mi meutuah dan neugari. Meunyoe nyan landasan, insya Allah. Meunyoe kon ngon nyan, meunyoe cemburu hana peue tanyong mi. Bahkan le ureueng agam uroe nyoe bak media sosial itu sudah hilang kecemburuan. Hai peurumoh ya deh droe bak TikTok hana cemburu ureueng agam. Nyang ka jeuet minah droeneuh selaku ureueng agam, ka jeuet neupeugét droeneuh lagée si manusia yang di sare nyang na nyang beurasa nyan. Nyang manusia siteungoh eungkong nyan dan nan diri droeneuh. Keu kok sakét até buku tinong nyan. Pane inong nyang ka abang tanyong? Padahai dara kontestan-kontestan laén na hi ureueng baju, nyang hana hi ureueng keu jih meunang. Hireuen droe ku. Ada sujud lom, klik lom. Untông hana droe ku inan. Abéh top kaya meunan Aceh. Nah, hebat dah. Dia kan hayeue kan? Pada ini kan hayeue program gob kan memang sengaja dimenangkan untuk dia mencemarkan nama Aceh. Ini jatuhkan. Hanjeuet lé singoh Seuramoe Mekah. Pakon iba banci kan ai? Pat ija di Banda Aceh. Dan awaknyan dimanipulasi uroe nyoe kehidupan bahwa nyang nyoe ka dilegalkan. Ini ceurapée baroesa trok Jakarta na tingan. Nyoe lôn lakée meu'ah kepada pendukung beuh. Ilôn nyoe lôn undang jak peugah haba ulôn tuan. Nyan ija hayeue ku jak tanyoe na. Ija gedo ku ju meunan. Ya meunan. Karena ceurapée nyang pakai kupiah meupunyok likot nyan, yaitu bajée putéh Paulus Kristus nyan. Nah, itu Jakarta. Nyang kong nyan kali peugah bak pemerintah Indonesia, mereka suruh legalkan. Ya, jangan kalian tentang, berikan rahmat bagi mereka sesama jenis, biarkan mereka nikah sama menikah, kan bisa punya keturunan. Nyang kong nyan. Nyoe han mustahil ukeue nyoe akan dilegalkan nyoe. Nyoe bahaya. Nyang lôn khawatirkan, meunyoe Jakarta ini beukeumah ini, Aceh bék sampai ternoda dengan kasus-kasus yang model lagée nyoe. Dan geutanyoe bansa Aceh pun bubeuhe. Maka ilôn kaedah-kaedah jameun nyan ho ka untuk bansa lôn bok ka gadoh. Aceh beuhe bak muprang, Padang peugah haba, Batak duek kanto nyang boh atô ureuëng Jawa. Nyoe na hafai sabe nyoe. Idroe ku saboh teumpat kuat pidato, kuat peugah kaedah nyan, itelepon lé tentara. Pak Teungku, datang ke kantor. Tinggai keu putra kalon. Jak aju ilôn kan? Trok keunan yue duek, itanyong. Itu waktu Pak Teungku pidato itu ada bilang Jawa-Jawa itu apa? Itu penghinaan ya? Kupeugah hana kuhina ilôn, suku Jawa itu orang baik. Kalau dibilang yang nggak baik, di Aceh pun banyak yang tidak baik. Nggak usah di Aceh. Di Mekah, di Arab sana banyak juga yang tidak baik. Ha? Ya gitu juga kita suku Jawa, suku Aceh, semuanya sama. Banyak yang baik, ada juga yang tidak baik. Terus maksudnya apa? Lôn jelaskan bak jih. Aceh beuhe bak muprang, orang Aceh itu dari lahir itu sudah mengenal senjata dan darah yang ada di dalam tubuh bangsa Aceh itu mendidih. Memang arahnya untuk perjuangan, itu orang Aceh. Maka Aceh beuhe bak muprang. Padang peugah haba, orang Padang itu jago ngomong. Ngomong aja dia. Kalau orang Batak itu memang ahlinya di perkantoran. Banyak sarjana-sarjana hukum itu dari orang-orang Batak. Demikian orang Jawa yang mengatur kehidupan kita sekarang orang Jawa. Saya tanya sama Bapak, pernah tidak Bapak bermimpi, Pak? Meulumpo muda ke bit-bit dikatan. Na tan meulumpo ureuëng Aceh jadi presiden? Ai hana. Nyang keu lam lumpo hana, nyang keu bit-bit leubeh lom, leubeh hana. Nyang keu nyan kupeugah droe ku. Maka lôn peukheun, lôn tet seumangat juang bansa lôn. Nyoe peunyakét-peunyakét meunoe neutulông jaga syara lôn, neujaga. Nyoe apabila memang ka keunong nyoe singoh meutuwah hana pat lé taneuk kheun hu nyoe. Dari phon ju bék tapeubiyeu. Dari phon bék tabi keuseumpatan. Meunyoe dari phon han tabi keuseumpatan, mereka tidak punya peluang untuk menguasai Aceh, untuk memporak-porandakan Aceh. Kita jagalah persatuan dan kesatuan Aceh. Oh, kuatra uroe nyoe Teungku umpamanya. Ha? Oh, nyoe, uroe nyoe teungoh na pengajian, ramaikan meunasah. Na beuet isi miji dah? Na. Isi miji na beuet? Na, na, na. Jak nyang tan. Neujak mi. Nyoe neueu cuaca-cuaca meunoe. Bék sampai watée ka gempa, droeneuh barô neutupat teumiji, di lôn nyan nyang bék mi. Sayanglah. Watée ka gempa tupat teumiji, bék ilée tanyoe. Meucina pih tupat di teumiji. Bék meunan. Tidak malukah kita mi, ayah? Neusi pike, han malée geutanyoe. Ibadat kureueng, bak beuet han tatem jak, tapi rezeki geubri lé Allah. Ini kan sama halnya seumpama Allah geubri rezeki keu Cina. Sabar. Iji hana ibadat, hana tauhid, hana ya hana teupeu, tapi mereka makmur, udeb mangat, karena merupakan surga mereka inoe i donya. Geutanyoe ureuëng nyang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan tangui syariat agama Allah. Pakon bab sembayang ayah uroe nyoe gohlom merasa terpanggil bak até geutanyoe. Meunasah-meunasah masjid-masjid dikumandangkan azan. Laén dumpu ka tatem, nyoe bak sembayang nyoe tipu teuk ureuëng syiek lôn. Ha, untuk memang menyelamatkan dan memerdekakan pribadi kita, itulah ibadah solat. Bék tapeunteuk, meunyoe ibadah solat mi meutuwah laén-laén nyan akan jalan. Lam rumoh tangga ka gét. Lam rumoh tangga jipon gét. Hana lé benci, hana lé ék amper mi meutuwah. Watée sigoe-goe pép-pép ureuëng inong, ureuëng agam geutuoh leurai, haji meutuwah, tatueng ie sembayang, karena kemarahan itu adalah sepak terjangnya iblis. Iblis peugét ngon apui. Nyoe beujeuet tapeugah tanyoe agam. Iblis geupeugét lé Allah ngon apui. Apui tutong, apui nyan lawan jih ngon ié, maka meunyoe tanyoe ka emosi, jak tueng wudu. Ngon wudu nyan teungoh reudam apui, tanyoe han lé beungéh teuh. Istighfar sebanyak mungkin lam rumoh tangga, beujeuet tapeugah bak ureueng inong. Takheun cemburu kalimat bunoe mi, teutap na cemburu tapi beujeuet taleurai. Droeneuh watèe neueu ka meulaén suami, bèk neucok tindakan, bèk neutudoh, tanyakan baik-baik, "Cubang, lôn meurasa curiga lôn, HP ka mulai neuboh, kunci pola ka neuubah, lé nyan ka neusom-som bak lôn, peue na laén-laén tu?" Hana, ya, maksud jih kan bèk droen bèk curiga. Lôn abang cemburu, wajar, abang, wajar, wajar. Aisyah juga pencemburu, cemburu that. Karena Rasulullah neumadu banyak istri, neumeukawen, le nyoe teungku, neumadu itu setelah sepeninggal Khadijah radhiyallahu anha. Lheueh wafeuet Khadijah, watèe ka meunikah ngon Aisyah, nyoe ka na peurumoh Rasulullah meupadum droe. Maka ketika hana bak Aisyah, Rasulullah neuwoe keudeh. Suatu ketika, bak duek-duek nyoe, neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah." Ya, karena kan, Aisyah merasa bahwa di antara istri-istri beliau yang groen, nyoe bahasa geutanyoe, yang groen, groen mandum peurumoh Nabi dan tari-tari. Tanyoe peurumoh peuet nyang saboh singèt uneuen, saboh singèt wie. Ka han teuntèe, Nabi mandum groen meudoa. Tapi karena Aisyah, karena aneuk miet dan perawan, maaf, neutanyong bak Nabi. Neukalon cuba, cuba, neudeungoe bupai that, cara bijaksananya Rasulullah. Neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, sebenarnya di antara istri-istrimu siapa yang paling engkau cintai? Nyang leubeh sa galak, nyang leubeh sa cinta, nyang brat that cinta droeneuh keu soe?" Neupeugah lé Rasulullah dengan senyuman, "Itulah kepadamu, hai Aisyah." Keu lôn. Cuma nyang laén? Ha, nyang laén, lheueh nyan laju berarti phon keu droen, paling brat keu droen. Neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, buktinya apa?" Ya, neukalon nyan kan karab-karab hi keu filem tanyoe nyan. Filem na cit tanyoe meunyan-nyan meunan. Maka jih droen ureueng agam, meunyoe teukeudi neuwoe u rumoh, neueu ureueng inong teungoh sijuek keunan, meukot-kot. Geutanyong lé cubang, kalian dah bumbu. Bajèe nyang guyat, ha, bèk dikeunai sakét dah. Nyan han puléh-puléh. Meunyoe peureulèe beupuléh, bèk neumè bak ubat. Nyoe beujeuet ubat, na neumè pulpen, keureutah neutuléh, neutuléh. Bèk neumè, ureueng inong nyoe ka siuroe han puléh, dua uroe han puléh, bèk lé neubloe ubat. Cok pusok bajèe kèt, peuduek likot honda, mè bak toko meuh, geu-eu meuh puléh. Memang nyan ubat, Teungku Meutuah, memang nyan ubat. Bloe keudeh, walaupun hana jadi tabloe keudeh, teuntèe hai peuet juta ka simanyang putra tabloe teuma nyoe. Teuntèe nyang keudroe teuh. Nyan watèe geu-eu meuh lé peurumoh geutanyoe ka meulayeue teubiet reuôh nyan. Alah. Ban nyoe ka meulayeue teubiet reuôh, tatunyok ka jeuet, honda. Keulimah nyan jadi bloe. Memang ka reuncana bloe, ya pun boleh sakét kan. Cuma nyoe trok rumoh Teungku sakét lom, nyang keu dua pintoe inan neuhom ju laén, hana jeuet tan, Mas. Maksud jih ureueng inong neusayang bèk neusakiti. Umi nyang meutuah berbahagia. Watèe neukheun lé Rasulullah, "Engkau meminta bukti kepadaku?" "Ya." Yang namanya manusiawi, lôn pengen kalon buktinya apa bahwa lôn yang paling dicintai di antara istri-istri yang lain. Neuleueb sineuk anggur, anggur cukup lagak. Ada riwayat menceritakan kurma, ya. Neuleueb sineuk lé Rasulullah, neujok bak Aisyah, "Ini buktinya bahwa aku lebih mencintaimu." Lheueh nyan baru yang lain. Seunang that Aisyah meutuah, kub seunang. Sang kurma nyan hana pajoh-pajoh. Ha, atau anggur tadi, itu hana pajoh-pajoh. Ada ho nyang ijak neuba ngieng-ngieng, brat that cinta Rasulullah, brat that cinta Rasulullah. Ho nyang ijak, nyan dum seunang Aisyah. Cara Rasulullah menyenangkan istri. Ka, malam nyan, cit meunan keujadian neurok lé Allah. Rasulullah neuwoe teuk bak istri nyang laén. Rupanya, peurumoh nyang laén pun neuajukan pertanyaan yang sama. "Ya Rasulullah, jadi sebenarnya droeneuh peue leubeh keu Aisyah, eh?" "Kon." "Soe di antara peurumoh droeneuh nyang paleng neucintai?" "Nyang keu droeneuh." Bukti jih, neuleueb lom aneuk kurma, neujok, nyan pat bukti. Seunang that. Ho nyang neuwoe Rasulullah, keujadian sama mandum neujok. Artinya ada keadilan pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka, malam singoh, punya niat baik, ada rencana. Tapi kita tidak tahu kan di balik rencana ini ada apa. Itu rencana Aisyah radhiyallahu anha, mulia droeneuh. Tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kira-kira kalau nantinya lôn peugöt Khauri rumoh BO jeuet. Enteuk neuyue woe istri-istrimu yang lain itu neuyue woe mandum. Ha? Neuyue woe keunoe meusapat tapajoh makanan sigoe ramé-ramé. Nyang tapike tanyoe kon, göt that goe nyoe. Putra ka meurumpok buleuen saboh sidroe nyoe. Hai ureueng agam. Watèe taneuk madu tanyoe kan hai tasom-som bèk tapeugah kan. Meusideh-sideh teupeue lé peurumoh tanyoe, iyue woe, iyue peusapat droe. Man ka aneh nyoe, peue teuma keu keuneuk kiamat iyue ingat teuh. Hana lom na keujadian nyoe. Maka Rasulullah neuteupeue dan deuh bak Rasulullah han pada. Göt, kata Rasulullah. Malam singoh keujadian, lé neumagun. Aisyah punya rencana lain. Neupuwoe teuk istri-istri Rasulullah mandum duek bak saboh rumoh, na makanan, pajoh teuk makanan. Teungoh pajoh-pajoh makanan nyan, neubeudôh Aisyah meutuwah radhiyallahu anha. Neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, hati ini, nyoe hati nyoe, hawa that keuneuk deungoe, iteubiet lam babah droeneuh. Di antara istri-istrimu semua, siapa yang paling engkau cintai?" Nyan meuseumpat geutanyoe Teungku, nyan bu hantom ulée nyan. Iban cara kupeugah. Tapi Nabi na teknik, karena orang pintar itu na cara, han goyang dengan pertanyaan lagée nyan. Neubeudôh Rasulullah neupeugah, "Dengarkan wahai istri-istriku." Aisyah seunang that nyoe, apa sih keugoyang, keugoyang. "Istri yang paling aku cintai ialah istri yang aku berikan sebutir kurma." Mandum na mubi, mandum seunang. Geupeugah lé Aisyah, keu gobnyan meunan Aisyah ku seunang. Berarti droe ku, berarti droe ku, droe ku na. Nyang laén na cit. Berarti mandum seunang. Itulah kebijakan bak Rasulullah. Han sampai membawa beungéh dan pertengkaran. Nyoe meunoe harapan geutanyoe. Nyoe meunoe neuajarkan lé Rasulullah. Kenapa geutanyoe kon meunoe cara? Droeneuh ibu-ibu, adik-adik lôn nyang baru neumeunikah. Ka na aneuk miet droeneuh, saboh, dua umpamanya. Ini pasti beban keluarga berat. Berat. Ilôn lôn sadari pakon bisa lôn angkat tema nyoe. Kenapa? Karena saya belajar dari peurumoh droe lôn. Ya, teuh lôn kheun peurumoh droe, hana payah teuh that, dak ijong-ijong nyoe kali kawin. Beutôi jih kan? Pernah iteubiet mim dua, tanyoe ban-ban kawin. Ah, pulang geutanyoe ureueng na, umpamanya ureueng na keluarga, tanyoe ureueng kaya kan. Kita terlahir memang di tengah-tengah ureueng berada. Itu kan hana pernah kita rasakan. Kiban hék taseumeurah, kiban hék tamagun, hana pernah. Jadi giliran geutanyoe ka tameukeuluwarga, maka beban dalam keluarga itu ditanggung oleh istri. Karena setiap harinya tugas istri magun. Hai keu lewat nyoe pun di sumur, di dapur, di kasur, di sumur, di dapur, di kasur, di tatabe nyan. Ujong-ujong bak kasur. Meutamah lé saboh. Ujong-ujong bak kasur meutamah lé saboh. Laén bak nyan na bu ureueng inong, na ureueng inong bak geuduek-duek, roh geukheun. Peue hana peue laén ureueng inong teuh lôn kawin. Peue seumeurah. Lé seumeurah tagun bu, tagun kuah, peusaneut aneuk miet, buwoe lakoe, peusaneut lakoe. Singoh lagèe nyan lom, singoh lagèe nyan lom. Ha, tamubuet sang meunoe can habéh tadi teh. Na ureueng inong nyang peuteubiet kalimat nyan. Maka lôn peugah mi meutuwah. Tapeugah di tanyoe hék that lam rumoh tangga mi. Fatimah, anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika dinikahkan dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, pernah juga kejadian merasa hék, mandum beban keluarga geutanggong lé gobnyan. Maka bak suatu ketika mi, meunyoe bahasa geutanyoe hai tatheun lé, neuteubiet Fatimah neuplueng bak rumoh ayah neuh. "Ayah! Ayah, hai lé, ayah, hai lé!" Neubeudôh Rasulullah. "Ya Allah, su sinyak lôn meutuwah nyoe goe pakon?" Neutamong aju Fatimah, "Ayah, hai lé ayah. Lôn pike lôn meukawen mangat. Teunyata hék ayah, brat that-that hék lôn. Neu-eu ayah lôn peugah bak droeneuh ayah beuh. Ilôn meunyoe keuneuk tagun kuah, nyoe keu geutanyoe ju bèk idéh tagun kuah, keudéh, hana. Watèe lôn neuk tagun kuah, lôn cok campli ayah. Lôn cok campli, lôn cok bawang, lôn cok tomat, lôn cok, lôn péh, lôn peuduek bak batèe seumeupéh, lôn péh, lôn péh, lôn péh sampai céh, jeuet keu alat. Óh lheueh lôn cok beulangong pih meunan, lôn neuk tagun bu pih meunan, hék that lôn ayah, mandum payah takeureuja ngon jaroe nyoe." Neukheun lé Rasulullah, "Meuseu bèk meunan kiban cit idroeneuh." "Meunoe lôn ayah, ilôn bèk hék." Maksud jih dumpu beumasak keudroe. "Ma ék jeuet ayah." "Hai ya, tadeungoe ya. Nyan campli, bawang, tomat, boh halia, keuneuk peugöt keu kuah. Gata han tatem keureuja. Lôn peurintahkan campli, bawang, tomat dan halia nyan, lôn peurintahkan. Dengan izin Allah mereka akan berjalan dengan sendirinya, iduek ateueh batèe neupéh. Lôn peurintahkan batèe neupéh, ipéh campli nyan, iteubiet jeuet keu alat, hana payah takeureuja meutuwah eu. Demikian breuh, Itamong keudroe dalam panci, panci irah keudroe ilée ié, óh lheueh nyan ibeudôh iduek keudroe di kompor, apui udeb keudroe, bu masak keudroe, hana hék lé. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, pakon han dari barokon meunan ilôn mantong?" Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, jeuet neuk. Meunyoe Allah berkehendak, ulôn lôn lakée, Allah neubi neuk meutuah. Tapi lôn tanyong bak gata, kalau semuanya serba praktis, tanpa menguras tenagamu, wahai anakku, lewat jalan mana engkau ingin menempuh dan masuk ke dalam syurganya Allah?" Teudong Fatimah. "Maksudmu apa, Ayah? Peue maksud droeneuh peugah meunan, Ayah?" "Meunoe, hai Fatimah, neukalon dek lam kitab Jauhar, ya, lam Jauhar ini i luwa, meunyoe lam Sirus berarti i luwa. Neupeugah inan, sidroe ureueng inong mi bergegas, artinya siap-siap, karena siat teuk ka geuneuk woe lakoe geuh. Geusiap-siap, watée teungoh geusiap-siap geumagun nyoe, tiba-tiba geutok-geutok pintoe, ka geuwoe lakoe. Ban geuwoe lakoe, geukeubah masakan bak kompor, geuplueng peurumoh geujak leueng tika. Tika. Nyan lagée nyan geuleueng tika mi geutamong peurumoh, takheun lé geutanyoe, "Ayah, ka droen woe, tacôm jaroe." Neuduek lé ayah, neuduek. Neuduek lé ayah. Taplueng tacok ié saboh glah, tasileueng. Nyoe lam kitab menceritakan ni, tasileueng kepada suami. Neukheun lé suami, "Ah, pakon gabuek that?" "Oh, meunoe ayah, kuah ipat bak kompor, tapreh that, tapajoh bu, masak seuuem-seuuem mangat ayah." Tapi watée keuneuk mat, kram tutong jaroe. Uap daripada tamagun nyan, uap nyang panas, nyan keunong wajah geutanyoe. Neupeugah lé Nabi geutanyoe nyang mulia mi, nyan muka nyang tutong ngon uap tamagun nyan, jaroe nyang tutong keunong kompor nyan mi hareuem teuseuntuh api naraka. Subhanallah. Nyan ban mi, leubeh-leubeh mi neutem suap makanan. Kecintaan kepada suami itu semua dihitung oleh Allah. Inilah amalan-amalan tambahan yang nantinya kita butuhkan dikala geutanyoe tawoe hadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Le that hikmah geutanyoe ureueng inong mi. Maka jih bék mupép-pép, bék taseup barang kapeue, bék takheun barang kapeue tanyoe. Nyai tanyoe ladôm suami teugoe na ureueng inong nyang di luwa garéh. Na. Lôn ka lheueh. Ureueng agam hana saboh na kadang-kadang teugoe ka geutumpang ju ureueng inong. Bak honda geujeungeuk peunang kuwoe. Hana sapeue kan? Ai, hana geujok péng re. Mai hana geujok péng keupeue woe? Kipa ureueng inong. Mi hana geujok péng keupeue woe? Berarti meunyoe na péng baru kuwoe, meunyoe hana péng hana bi woe. Ka meunyoe droeneuh keupeue woe, penting keunan neupuwoe, nyoe bahaya ureueng inong mi meutuah. Leubeh-leubeh ureueng agam sakét até geuh, tersinggung perasaan, geubeurangkat, nyoe terancam ureueng inong. Droeneuh terancam. Nyoe ah. Watée lôn ujeum kon lôn sukat watée, karena lôn tu kadang-kadang pembahasan itu ada yang rada-rada 18 tahun ke atas tu. Jadi benda sang-sang itu aneuk miet dia peugah kon-kon dan peureulée keu geutanyoe. Nyoe ka jeuet. Nyoe na niat-niat nyang gohlom deungoe neudok punyueng dah. Ladôm geutanyoe mi tapeukayée nyoe maah. Nyang baru-baru kawin, nyang ka tuha-tuha hana lé biasa kan. Tapeukayée sesuatu dalam kehidupan itu dengan hak geutanyoe untuk khadim suami. Contoh, sesuatu yang kita minta kepada suami itu tidak mampu ditunaikan karena kan sifatnya dunia. Lam kitab geupeugah, bék tapeukumat suami, bék tapeubrat suami dengan perkara dunia. Contoh, hawa teuh bajée barô, hawa teuh kulkas barô, hawa teuh TV barô. Sementara suami hana péng. Sementara suami hana péng, ya kan? Tapi kita taberatkan. Sehingga watée hana ék geubloe, enteuk malam watée geuwoe suami rencana geuneuk tunai hajat dengan istrinya. Sang ngon kalimat nyan neutuho mi. Tok, ka meuninggai ko? Ka maksud jih bék that lôn pacéh kali, beumuho lah. Bék that tunai hajat ku gatoh ék teuh ke. Hajat cit nyan. Watée geuneuk tunai hajat, geucukéh, gét tadi. Pulang malam-malam Jumat, di tengok tadi kubur sunnah. Kan bang sunnah nyan, jadi ureueng tuha. Nyan meutuah lôn peugah. Pulang ujeuen-ujeuen meunoe, tinggai hana muho tinggai nyan. Bang geupugoe ureueng inong, ureueng inong mantong meubayang ata bunoe. Hana geubloe, buoh hana geupuwoe péng. Geutanyoe talibatkan, ya, tapeukayée keunan, watée geupugoe lé suami, beungéh teuh. Keudeh ju, keudeh ju, keudeh. Kon peue salah, peue salah watée woe-woe droe sagai, woe nyang hana peureulée tapuwoe, nyang peureulée hana puwoe. Tinggai ureueng agam, tapi peureulée mandum ka neupuwoe. Nyan weueh até lôn, lôn koh mantong bék lé lôn peugah bab nyan, takot teuk meusireuk haba teuh, reuk ka hana sopan bahasa ilôn teumakot lôn. Jadi, Teupeh perasaan suami. Droeneuh balek keudeh keu neuéh mi, nyoe meunoe. Neupeulik geuh suami, geuéh suami dalam keadaan tersinggung perasaan dan terluka. Nyan neupeugah lé Rasulullah, sesungguhnya wanita tersebut itu mendapat kutukan daripada Allah dan para malaikat, serta saya juga mengutuk perempuan itu sampai ketika waktu subuh datang. Bahaya mi. Nyang keujeuet bèk neuanggap sepele bak peukara-peukara lagèe nyan. Bak tapike tanyoe hana that peureulèe, hana that peunteng, nyang peunteng lôn atra nyan teuh. Barang nyang lôn lakèe nyan beutôi tunai, tidak. Oh, watèe, kecuali ada kaitannya dengan akhirat. Watèe meukait ngon akhirat, nyan neukaleueng laju. Nyoe, ayah, meunyoe hana neuseumbayang lom, bèk lé neuseuntuh tuboh nyoe. Meu'ah mi. Watèe keuneuk tunai hajat, "Ayah, gohlom neudong keu barat, bèk lé neumat tuboh nyoe, Ayah. Nyoe tuboh ka lôn peusuci dunia dan akhirat, sabe lôn ibadat, lôn zikir kepada Allah. Bersihkan tubuhmu, Ayah. Adak teukeudi jatuh mani kam dalam kandungan lôn beujeuet keu aneuk nyang jroh." Nyoe meunoe cara tadidik nyoe. Dan bèk tapeugah-peugah bak gob. Bèk taumbar-umbar bak gob. Nyoe atra rahsia geutanyoe mi meutuah. Dan geutanyoe nyang muda-muda, bèk uteuk, bèk uteuk, bèk lé neuwoe. Lôn peumeutanyong bak droeneuh di media Facebook, di TikTok nyan, di TikTok kan. Itu kan banyak ureueng inong nyang leuho-leuho, meu'ah. Nyang leuho-leuho. Muphom bahasa leuho-leuho? Muphom. Hana muphom? Enteuk neuketik bak Google na leuho-leuho. Itu bit inan, bit bangai hana muphom bahasa Aceh. Wajah ka ideumpol deungon dompol moto bèk nayong. Hi aju, hi lagèe artis lagèe Korea ju meunan. Jadi watèe cek punya cek, ternyata le that janda-janda aneuk saboh tu nyan. Ha, tukang rayu-rayu suami gob, tukang rayu-rayu peue kheun nyan, telepon-telepon ngon agam nyan, ureueng nyang peugah haba kuto-kuto. Lôn keuneuk peugah, geutanyoe agam bèk neutamong-tamong dalam atra nyan, bèk neupeusaboh droe neukeunan dalam bab nyan. Anco teuh. Meunyoe memang na keuturonan, ada punya keluarga, oh nyan keluarga tanyoe, peugah. Bèk kapeugah nèk keu bak media nyan malèe Aceh-Aceh laén, malèe keuturonan. Nyan tameuteugor-teugor, tamepeugah-peugah. Na ngon lôn karena ka keucanduan that, ya tanyong saboh malam. Teungku, nyan janda-janda saboh nyoe mi dum nyang nan bak TikTok, jeuet tacok keu peurumoh. Nyan ya peugah jih. Kupeugah meunyoe kon bak TikTok nyan hana janda, bu bak TikTok nyan nikah. Kita nyang balum meunoe. Teungku neujaweueb sigoe kan? Peue gèt tameukawen ngon janda maté lakoe atau gèt tameukawen ngon janda icre lé lakoe? Karena ilôn mumang lôn, maka lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe, neujaweueb, neujaweueb. Bèk bak ureueng inong lah. Tapi mi, maaf, ini bukan penghinaan, maka neudeungoe babeh. Lôn keuneuk tuntaskan persoalan nyoe karena tanyoe le that ibalot dengan isu-isu yang beredar uroe nyoe, tuduhan kepada janda-janda yang icre lé lakoe. Nyoe lôn neuk clear tanyoe. Droeneuh janda, hai pula peugah droeneuh janda. Almarhumah ummi lôn itu pernah geuduek janda cit awai meuninggai abi lôn. Ah, na meuteumé rasa dia. Jadi ini bukan penghinaan, neudeungoe ilèe. Maka lôn tanyong ilèe, berarti soe nyang pat na pasukan. Tetapi keudeh kan rupanya na pasukan ni kok, lôn tanyong pasukan nyoe ilèe. Dan neudeungoe, mi neudeungoe mi nyoe. Soe gèt tameukawen janda maté lakoe ngon janda icre lé lakoe? Kiban? Gèt janda maté lakoe. Nyoe neurekam, neurekam tanyoe. Meu'ah, gurèe-gurèe lôn nyang dalam masjid, ureueng syik lôn nyoe lôn lakèe meu'ah. Lôn neupeuclear masalah nyoe, ayah. Nyoe tujuan, bukan taneuk hina-hina gob, tidak, nauzubillah. Soe gèt tameukawen ngon janda maté lakoe atau janda icre lé lakoe? Hana soe jaweueb kata nyan. Ha? Maté lakoe silom. Nyoe kheueh contoh-contoh korban TikTok nyoe. Asai janda nyang maté lakoe gèt. Meunyoe janda icre lé lakoe hana gèt, maka icre lé lakoe. Kon nyan peumahaman nyoe meunan kan? Nyang keu tanyoe asai mi peungeut lé TikTok budok nyang nyan. Jinoe lôn peuklir ayah, umi, janda icre lé lakoe. Peue seubab icre lé lakoe? Cari tahu. Baroesa di Aceh Besar 124 droe mengajukan pasah di mahkamah syariah. Lôn tanyong ilôn, pakon hana tueng lé lakoe droeneuh? Kon hana lôn tueng lé. Malam gadôh geujak bloe chip. Malam geubloe chip keudroe geumeujudi deh. Watèe geuwoe, nyang ka ata nyang meulhat nyan lagèe geupuwoe, laén ka geupuwoe nyan. Péng beulanja tan geukira. Watèe geuwoe geuhana bu geutampa lôn. Aneuk miet iklik, geusipak aneuk miet. Nyoe meunan-meunan model lakoe ilôn hana kupeue keu Teungku. Lôn kupasa. Ilôn beulanja lôn mita keudroe lôn, lôn tumpah seumula bak gob, lôn tumpah seumeurah bak gob, Teungku, lôn mita nafakah untuk membesarkan dan memberi makan untuk anak-anak. Nyoe meunoe Teungku. Maka ilôn kupeue lakoe kutareng nyoe lagèe-lagèe nyoe, kuak pasah mantong. Karena hana geukira nafakah keu lôn. Nyoe lôn tanyong mi, jadeh pasah, icok lé hakim, ka pisah gobnyan. Status peurumoh gobnyan jeuet keu janda, ikheun lé gob, nyan janda icre lé lakoe hana göt. Meuka göt that lé lakoe geuh, meusiribèe dan geupuwoe beulanja. Gadoh peugah salah peurumoh sabe icre lé lakoe. Lakoe gengkong tan soe peugah. Nyoe keuneuk peutupat tanyoe. Inong kadang-kadang si cukup menderita i rumoh, beulanja han sapeue tan kira ju. Mantong si tapeugah salah peurumoh. Dek na pengorbanan ureueng inong i rumoh, neulum, neupasang CCTV Teungku saboh, neu-eu kiban buet ureueng inong. Tiep uroe geujungkat droe geuh geukeureuja keu aneuk tanyoe, keugiatan nyang geuwajéb keu geutanyoe geukeureuja lé ureueng inong, pakon meunoe tasia-siakan ureueng inong, sehingga jeuet keu janda, sehingga ipandang lé gob hana göt janda watèe icre lé lakoe. Nyang göt pu janda maté lakoe. Neuingat, nyoe lôn peugah lom riwayat. Göt that yaitu janda nyang maté lakoe. Pakon? Karena yaitu gobnyan kon geucre lé lakoe, tapi geupeucre lé Tuhan. Nyoe lôn peugah. Sidroe ureueng inong, ureueng lakoe geuh hana geukeureuja kon peugawée, kon na gaji bulanan, biasa-biasa kan. Teuh lakoe geuh nyang bang na péng. Meukupeue péng. Bunoe na lôn eu bak TikTok. Ngai peubloe, peue ikot skincare. Idok meude kukheun dah, iyok dah kok ila balik lidah-lidah teuh nyan. Kheun lé lakoe meuputra skincare nyan. Skincare nyan nyang nyoe taboh di tengok tari tu. Oh, ka jeuet cit. Padum yum, meunyoe nyang lagèe ata Syahrini pakai 7 juta 200 yum ni. Kheun lé lakoe 7 juta 200. Meunyoe tapeusapat gaji lôn, 3 thon gohlom na dum na. Lôn pokok jih hana mau tahu, nyang ngon-ngon lôn mandum ngon skincare nyan ipakai. Lôn hana mau tahu nyan neumita péng. Peue cit lakoe nyang hana memenuhi kebutuhan peurumoh, neumita nyan. Ureueng agam, teuh malam tinggai skincare, ya Allah, 7 juta 200. Singoh beungoh geubeudôh, bu hana mangat lé geupajoh. Watèe geuneuk pajoh bu geuweuet lam pingan, deuh sang skincare nyan, ya Allah. Geuteubiet bak keudè tanyong lé gob. "Eh, jeuet kupi dua neuk." "Hai, jeuet skincare di." Kheun lé gob ka ilap ureueng agam nyoe. Ho nyang geujak skincare, sehingga stres. Meurumpok tiang listrik, skincare. Peue-peue nyang geu skincare. Kheun lé gob, ka jeuet nyang intat rumoh sakét jiwa ini. Malam keuneuk intat rumoh sakét jiwa, suboh ka seutôk. Lheueh seumayang asa meuninggai. Ikheun lé gob, göt janda nyan, ban maté mantong lakoe, tari kak nyan. Berarti gobnyan göt maté lakoe. Hana iteupeue lé gob buat maté lakoe sigara-gara inong pungo nyan. Ikheun lé awak nyoe, göt janda nyan tameukawen ju. Meukawen ju berarti nyang ka meuninggai dua, tamah droe sidroe teuk lhèe meuninggai lé. Jak ju. Ya kan bangai ureueng hansép, hansép memori. Ureueng siang meutuah yang berbahagia, bandum göt, itu tergantung pribadi kita ke mana kita arahkan. Ureueng siang meutuah yang berbahagia, yang terakhir adalah menempatkan apa yang diberikan Allah pada jalan yang Allah tentukan. Mi meutuah, ada waktunya kita akan ditinggikan derajat oleh Allah, ada waktunya kita akan dijatuhkan oleh Allah. Itu adalah menurut ke mana arah pribadi kita yang kita arahkan. Ureueng syiek lôn, uroe nyoe tabeurmeugah-meugah karena kita punya banyak harta. Bermegah-megahlah dalam dunia ini. Kapan kita akan datang penyesalan? Alhakumut takasur. Bermegah-megah mereka itu dalam donya nyoe dengan nikmat, dengan harta donya. Hatta zurtumul maqabir. Tiba masanya bak pintoe kubu baru timoh penyesalan singoh. Nyang meunan kata Allah mim dua. Makanya uroe nyoe na BO, na harta, pat nyang jeuet geutanyoe tempatkan, tempatkan saja. Mi, jangan sia-siakan kesempatan. Masalah harta itu akan mendapat dua pertanyaan. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana engkau peroleh harta itu dan ke mana engkau belanjakan? Itu akan ditanyakan oleh Allah. Maka lôn teuingat mi, sidroe ulama besar yang bernama Junaid Al-Baghdadi. Nyan mungkin di kalangan ureueng dayah itu tidak asing ya nama beliau, sampai akhirnya beliau itu diangkat menjadi seorang sufi atau walinya Allah Subhanahu wa Taala. Suatu ketika, gobnyan yaitu dikenal sebagai raja gulat, ayah. Eh? Gulat nyoe, pertarungan gulat nyoe meunoe, ayah. Pupok jaroe ngon jaroe, nyang muwawa meunoe meupeurubah. Masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raja gulat itu di posisi teratas itu jatuh kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab. Raja gulat itu bisa menandingi 1 banding 1000 lawan, tetap jatuh uap Sayyidina Umar. Oh nyan masa setelahnya dan setelahnya itu terkenal raja gulat itulah Junaid Al-Baghdadi. Singkat kisah, raja bak watée nyan punya keinginan untuk mendatangkan seorang yang kuat yang bisa mengalahkan Junaid Al-Baghdadi. Karena hana soe ék poh gobnyan, hana soe ék tumbangkan kekuatan Junaid Al-Baghdadi. Suatu ketika, raja neupeugötlah sayembara atau perlombaan, perlombaan gulat. Barang siapa yang bisa mengalahkan Junaid Al-Baghdadi akan kamoe bi péng dari kerajaan saboh empang breueh 15 kilo. Saboh empang péng. Tersebarlah berita, watée nyan memang na panitia. Siapa yang mau mendaftar melalui panitia. Ibi watée lé raja 3 minggu. Hari berjalan ka 5 uroe. Oleh utusan raja bertanya kepada panitia, "Hai panitia, raja geuyue cek bak droeneuh kira-kira sudah ada yang mendaftar atau belum?" "Gohlom na." Beudôh utusan raja geulapor. Peugah raja, laporan panitia gohlom na ureuëng nyang mendaftar. Beungéh raja karena watée 2 uroe teuk. Beudôh raja jak u teungoh masyarakat. Geutanyong lé raja, "Pakon lé gata-gata nyoe meusidroe hana nyang lawan Junaid Al-Baghdadi? Kenapa kalian tidak berani?" Dijaweueb lé masyarakat, "Raja, kita tahu kalau Junaid Al-Baghdadi itu adalah orang yang paling kuat, teuga that. Tenaga kamoe han mampu untuk merobohkan kekokohan kuda-kudanya Junaid Al-Baghdadi." Maka neukheun lé raja, "Tapreh ju 2 uroe teuk. 2 uroe teuk mungkin di akan na sidroe ureuëng nyang akan mengalahkan Junaid Al-Baghdadi." Di hari yang terakhir, uroe keuneulheueh, trok sidroe ureuëng tuha ayah. Kok tuha ureuëng, ngon tungkat ijak bak meja panitia nyan. Neukheun bak panitia, "Ka tuléh nan droe keu sidroe?" Ureuëng laén tahe, "Hai, nyoe peue ka nyoe? Itu nyoe kok teuga-teuga dan han tajeuet, nyan apa nyan peue ya seudeukah tuleueng keunan peue?" Hana geupike gobnyan, geujak ureuëng nyoe, "Hai, panek, panek. Nuwoe neumeureutem-meureutem dan panek, bèk teumiyueb hinan teuh nyan." Teunang, tuléh nan droe sidroe. Panitia nyoe antara nyoe ngon kon. Kutuléh pubèk, nyoe kutuléh lagèe buah pintat nyan tinggai kiban cara. Tuléh ka kutuléh ju. Tibalah hari pertandingan, ék teuk u ateueh ring tinju nyan. Ureuëng mandum hireuen, alah, tupo pak nek kacau di kapuai keudeh nyoe, musibah rayeuk that nyoe kapuai keudeh. Ureuëng geunonton takot. Watèe ka ineuk yub prit lé juri, dua droe peutarong nyang meunoe jaroe. Nyoe ineuk yub prit kan? Nek tuha bunoe carông that politik. Geusah bak punyueng Junaid Baghdadi, "Hai Junaid, kupeugah bak gata kan, bèk kapoh kèe." Kheun lé Junaid, "Kok peuti kamoe niat meutarong ngon lôn nyoe hana kupoh?" "Kok idong ku meunyoe kupoh droeneuh si memang ka hai kan, kèe si ureuëng tuha." "Mako peue jih nyan, eh?" "Ilôn kon peureulèe tandeng Junaid, idong kuwéh péng saboh umpang jih tingat ku." "Oh, hana can, teutap kuhambo." "Hai Junaid, Junaid, kupeugah bèk kahambo. Meunyoe ureuëng laén lhèe goe sôh, ikèe neucukèh sang ninggai ku bèk. Bèk lé neucukèh. Nyoe kupeugah bak droeneuh hai Junaid, ai droe ku ikot nyoe peureulèe keu péng, keupeue keu péng, geuteupeue lé gata keuluwarga lôn 7 uroe ka hana ipajoh makanan." Teudong nafah Junaid Al-Baghdadi ban geudeungoe nyan. Geukheun nyoe bak nèk nyan, "Nèk, neusôh ju lôn nèk. Beudeumi Allah han lôn lawan droeneuh." Nèk nyan garam ju grok-grok. Ieu lé gob ka, i nèk nyan peue lé gob nyan nyan. Gutaka Junaid Al-Baghdadi meutumpôk ureuëng silôn. Ureuëng mandum hireuen nyan ka gawat tuleueng poh ureuëng. Rupanya Junaid Al-Baghdadi lagèe nyan rubah teubayang. Ya Allah, seandainya lôn elak jeuet, seandainya lôn tumbok ureuëng tuha nyan jeuet, tetapi bak jipeukayét keuluwarga jih nyang teungoh deuk membutuhkan, yaitu biaya, peureulèe péng, nantinya watèe lôn woe bak Allah, peue nyang akan lôn jawab di hadapan Allah? Teungiang-ngiang dalam pandangan, yaitu Baghdadi. Bak watèe nyan ureuëng silôn neukheun lé ureuëng tuha nyan, "Kiban, lom." "Ka jeuet, ka jeuet, nèk, bèk lé, bèk lé." Ureuëng hireuen geuh, peue ileumèe gobnyan, na ranté bui sajan geuh nyoe. Ai, tanyoe ka meunan watèe ka ureueng teuga, ka ranté bui, ka paé lam langkée. Ijak ju wasit, mat jaroe ureueng tuha. Meunan. Ureueng hireuen ngon mandum, "Kujak nè, peue ileumèe neupakèk nè?" Hana kon ileumèe nyoe, péng saboh umpang. Cok ju péng saboh umpang, preman that nè nyan. Jak, jak, bunoe bungkôh bacut nyoe. Nyoe tuka-tuka na pakèk jih teuga. Akhé ureueng inong sakét bunoe jih. Buoh ju nè nyan. Di Junaid Al-Baghdadi watèe geubeudôh, isurak lé gob, "Pakon meunoe gata uroe nyoe? Bukankah engkau orang yang terkuat dalam Raja Bulat kota nyoe?" Hana geuteupeue jaweueb, sabe pandangan geudeuh. "Apakah nanti bisa saya jawab di hadapan Allah?" Watèe geutanyong bak lôn bahwa na, yaitu tetangga atau masyarakat kami yang sedang kelaparan, nyoe hana geuteupeue jaweueb, kheun Junaid Baghdadi. Geuwoe rumoh ayah, geuwoe bak geuduek nyan. Teungoh teubayang, yaitu akan geutanyong lé Allah, teumakot. Rhot ie mata gobnyan bak geuduek nyan teungeut. Lam teungeut trok sidroe pemuda nyang cukup ganteng, itulah Nabi geutanyoe nyang mulia. Trok Rasulullah keunan, Nabi saleuem keupada Junaid Al-Baghdadi. "Assalamualaikum, wahai Junaid." "Waalaikumsalam, ya Rasulullah. Engkaukah itu, ya Rasulullah?" "Nya," kata Rasulullah. "Ada apa, ya Rasul?" "Junaid, lôn geupeurintahkan lé Allah dan nyoe lôn sampaikan berita gembira kepadamu." "Ada apa, ya Rasul?" "Engkau pada hari ini telah ditinggikan derajatmu oleh Allah dunia wal akhirah. Statusmu di hadapan Allah mulai hari ini ialah seorang wali dari kecintaannya Allah Subhanahu wa Taala kepadamu." Geutakbir Junaid Al-Baghdadi, "Allahu Akbar, subhanallah." Seunang dak? Neukheun lé Rasulullah, "Hai Junaid Al-Baghdadi, mulai hari ini engkau akan dikenal sebagai walinya Allah. Tetapi engkau ingat, ini bukan karena kekuatanmu." Nyang beuingat di kalimatnya. Bèk ban kana pangkat, ban kana jabatan, ban kana seorang dermawan atau hartawan neutumpok lam mari. Padahai bajèe nyan han lé neupakèk. Apa salahnya kita ulurkan tangan, bisa kita sedekahkan kepada mereka yang membutuhkan. Na ureueng nyang han ék geucok bajèe, taseudeukah bajèe nyoe, tanyoe tacok bajèe laén. Inilah yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bèk bak tatumpok harta. Geutanyoe uroe nyoe na beuok geubri harta lé Allah. Peusapat jak u Tanoh Suci. Jak Tanoh Suci, haji ngon umrah sama-sama huköm wajéb sigoe sapo siumu udép, mi meutuah. Wajéb sigoe sapo siumu udép. Yang keduanya itu sunnah. Kalau itu sunnah, ada perkara lain yang wajib, yang hari ini wajib geutanyoe kerjakan, itulah mengambil sedikit makanan, tasumpai bak babah ureueng nyang teungoh deuh. Inilah pangkat tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan, mi meutuah ayah yang berbahagia, ceuramah bak malam nyoe atau tausiah, pengajaran demi pengajaran ini beujeuet keu bahan renungan kepada kita bersama. Kenapa? Karena tempat persinggahan dunia ini hanya sementara. Nantinya semua kelakuan kita akan kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan keberangkatan geutanyoe, berpisahnya geutanyoe di alam dunia, kembali ke hadapan Allah. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Watèe tawoe u hadapan Allah, bèk sampai tapuwoe desya donya keudéh di hadapan Allah. Mi nyang meutuah, di akhir pertemuan geutanyoe, tameulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ya Allah, lagèe meusapat kamoe bak malam nyoe, ya Allah, neupeusapat lé kamoe di yaumil qiyamah. Ya Allah, kecintaan kami pada malam ini turut para malaikat-malaikat-Mu menyaksikan dan menjadi saksi kelak di yaumil qiyamah di hadapan-Mu. Lagèe nyan geutamong Nabi droeneuh lam syurga, ya Allah, ikutkan kami meuiring dengan kekasih-Mu ke dalam syurga-Mu, ya Allah, di dalam syurga-Mu. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan